no de. Sárme aibó de democracy government goille gorí fari de. Democracy aile to aró beci háraf ói zagói. Ó, ibá de DOSU democracy óile hán no buzé. Há? DOSU democracy óile añára ze bada iye dumi añára ze sele gorí kengora asílam ze DOSU democracy. Ibá to duniyait bad diyére, ibá babar army loiyére beci giya gora foijjé de, kengora foijjé. Tibetan bollai buli ibá to fal óiye, añára to sele gora foijjé. Iya hoite ibá. Okay, we are live on Facebook. We can start now. It's already live. Okay. Are we live now? We live now? I think it's live. I can see it's recording and live. Okay. Can you guys hear my voice? Yes, Bubu, it's perfect and fine. We can continue. We can go ahead. Okay. Toi, assalamu alaikum. Añí ziyóde webinar ba cúru goríbar age, añára, mani zai, ki hoile, añára zettón webinar ba cúru goijjum, live óibo. Añára beggúne bono mute gorí rakíle behétor óibo. Añára zenor, ki hoile, technical team asé, taraye añárare mute gorí di rakíbo, añára hotá no hoór hoile. Toi tuáñra hotá no hoór hoile bono, speaker no óile, ekkana gorí tuáñra unmute no goijjó. Toi añára, tuáñrattú hono ekkán sual tákile, tuáñra egin fise, are chatting box asé de, Zoom amare, ibá amare tuáñra asóle question añárare di faribá, lekí faribá. Toi tuáñrattún directly question ze panelist ore tuáñrattún direct dito mone hoile di faribá. Toi endilla óile añí cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí de tuáñrar host, tuáñrar boin, Sharifa Shakira. Añí de Rohingya Women Development Network or founder and director. Te aijja añí tuáñra beggúnore welcome gorír añárar project, zen naki Supporting Rohingya Refugee to Address the Impact of COVID-19. Te ibá óilde ki añárar project or foila webinar. Webinar ibá mare añára COVID-19 or zoriya Rohingya maincóre, Rohingya education ore bono, specially ze ze manúic ókkol ehón Bormar bútore asé, Bangladesh or mare asé, India mare asé, Malaysia mare asé, tarare ki ki luksan ókkol óiye, ki ki asor ókkol hoijje bono, egin añára aijja hotá mocuwara gorí faiyum. Toi añárar zenno project asé, taki tuáñra arekkana gorí buzí faro fán, añára project ibá ki goitto saidde nan, añára ekkana gorí finding goijjí, finding ibár briefing betta gorí añí tuáñrare añárar aijja topic or related zeddún finding fai, betta gorí añí tuáñrare mane hoi daháiyum. Toi añárar project ibáttun añára February 2021 lóti 25 zon Rohingya manúic ókkolore interview goijjí fúñorore, ze refugee ókkol, ze Rohingya ókkol ehón refugee camp or mare asé. Toi interview ibá mare 25 zon Rohingya maincóttun 52%, yani addók, addókottú aró ekkana gorí beci óilde Rohingya malafuain ókkolore añára interview goijjí. Yián kiyólla gorá giyé de hoilé, añára yián diyan dide, diyan dide añára project or mare ki hoilé, añárar Rohingya women and men fúañti fúañti ham gorí fare fán asá mottu, toi keéngorí ham goríle behétor óibo, yián añára yó nize bade cíki fari fán, añára koumor behétor óibo de yián mane añára zani fari fán. Toi pandemic yián ibár zoriya, COVID-19 biyaram yián ibár zoriya, interview ibá mare Rohingya manúic ókkol zare zare añára interview goijjí, tará yó hoiyé de ki hoilé, étarar fuain ókkol ehón Bangladecor camp or mare asé de, tarar education ore, tarar elom ore beci luksan ókkol foijje buli hoiyé. Toi interview ibá mare 70% bec bák maincé yián hoiyé de ki hoilé, étarar fuain ókkolottún fonná goríballa buli kessú mouka nái, kessú torika nái buli hoiyé. Toi étarar fuaindor, mane añára to hoi fari refugee hísabe añárattún formal education no fai. Formal education no fai de yiánor zoriya ehónor time mare tará madrasa asé camp or bútore, ere fonná fore. Tar bade NGO ókkole educational program ókkol banai raikké de, kúli raikké de, egin mare fonná fore buli hoi diye. Toi ma bafe ginottúno yián lagedde ki hoile, étarar fuain ókkolor time bono beci waste ói zargoi, beci borbad ói zargoi, kiyólla hoile, fonná foribálla buli mouka no fadde yiánolla buli. Zendilla ki añára bekkún hoi fari, COVID-19 or zoriya becbak manúic ókkolottún online or maze fonná fora fore. Lekin añárar refugee fuain ókkol asé de, specially Bangladecor camp or maze, taraye tún beci muckil ókkol ór, becbak technical equipment ór, zendilla ki laptop asé, laptop estemal gora fore, tablet estemal gora fore, toi fuañti fuañti internet o sáf no de. Toi yiánor zoriya étara education ore beci luksan ókkol buli añárar project yiánottún añára finding fai. Toi añára incállah aró bout, ki hoóde, related ei question igúnottún añára aró bout sual ókkol gorí zaiyum. Toi añí beci excited aijja, beci kúci óiyi, ki hoile añárattún beci gom bono, gom gom beci elomdar, beci añárar senior ókkol, añárar young generation ókkol, fúañti aijja ze ze education ókkolor specialist bono, decor bútore bare, zekkúnor loi aijja añára uggwá webinar ibá organize gorí faijjí de yiánolla. Toi añí foila hoiyí fán, añára webinar ibá gorí biccót, tuáñrattú honó ekkán sual tákile, tuáñra note take gorí faribá. Toi añára, tuáñrattú honó ekkán sual tákile, immediately añára, ki hoóde, chatting box asé, chatting box or maze question ore egin lekí di faribá. Tuáñrattú honó uggwá panelist ore direct dito mone hoile question egin nam dóri hoi faribá. Example, añí, ki hoóde, Sister Azimare sual yián goitto sair hoibá de, endilla gorí di faribá. Toi añárar Facebook or maze asé de, tará yó tuáñrattú sual juab goitto mone hoile, añárar comment box or maze zai bade sual ókkol gorí, mani sual ókkol lekí zai faribá. Añárar technical team asé de, tará ye aijja topic related bono, tuáñra sual gorí bade, sual egin añára topic loi related óiye hoile egin basi bade, añára incállah panelist ókkolore direct ditum. Toi endilla óile añí añárar speaker ókkolore añí welcome gorí. Toi foila cúruttún añárar speaker zeno asé, íbare de alhamdulillah, añára bekkúne zani, nam hoile moto añára bekkúne hoi fari. Toi añárar speaker íba óilde añárar mastor Amanullah. Toi añárar mastor Amanullah de, mashallah, beci ham ókkol gorí giyé, añárlla foila loti, mani íba fonná foraiyé, bout kessú gorí giyé. Toi ehónor time ot íba freelance writer, toi bade researcher hísafe asé. Toi íbaye 40 bosór ór loti, more than 40 years experience asé government headmaster, senior assistant teacher hísafe. Ehónor time ot maze añárar mastor Amanullah ye more than 100, 100 or óre óre article ókkol íbar website or maze publish gorí giyé. Article igin óilde ki hoile añárar history babute, añárar refugee, ki hoóde babute, current situation, past situation or babute. Toi añára añárar mastor Amanullah re welcome gorí. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón host de añáre beci marketing gorí félaiye malla. Añáttu 40 bosór experience nai, teaching or uore 30 bosór hañsahañsi asé. Há? Toi lekí din thík asé. Añí de cúru hale loti 1986 óite, 1968 óite añárar koum maze baza asé, ziyattar maze RIF goijjil, Rohingya Independence Force goijjil. Yattar loti politics ot baza asé, aijjó foijjonto Allah dile asé. Yián óilde Allar rahamot. Toi ehón Chittagong táki. Toi aijja añára young óite, añárar mani contemporary zara asé, ókkolor muúntu aijja ekkán háziri baijje na, beci cúkuriya, ókkolor torfóttu salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mashallah, cúkuriya. Tuñí añáre introduction gorí diyo, toi añáre correction gorí diyo, añáre cúkuriya. Añáre research ekkán gorí golti óiye. Ji, toi endilla óile añárar speaker zeno asé, dusra speaker, íba óilde ki hoile Mastor Muhammad. Toi Mastor Muhammad ehón Bangladecor camp or maze asé. Mastor Muhammad o, mani primary head, sorry, beci information asé añáttu. Yián ola buli ekkán gorí betta gorí hoi, añárar Mastor Muhammad e government school teacher hísafe different position ókkolor mazé 1987 lóti 2007 fán ham goijjé. Toi íbaye 2017 25th August or mazé genocide campaign or zoriya añárar ore óiye de yíanor zoriya Bangladeshor camp or mazé diyé. Ehóno añárar mastore headmaster hísafe asé. Toi I think añárar mastorore añára opportunity di bade introduction dite óile behétor óibo fán. Añáttu golot ókkol ór, toi añáttu golot no fán, tuñí ekkán gorí añárare tuáñr babote introduction dile behétor óibo. Cúkuriya. Mastor. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bekkúnore salam. Ze program ibá zetará asé uggwá sirin goijjé, itará bekkúnor uore beca beci cúkuriya. Kiyólla hoito gele, ibá uggwá education or babote ze jinis insanottu no táki no fare, no tákile de asé, toi yíanor babote ekkán de asé goijjé de yían beci cúkuriya. Toi añár de asé, giya óilde, experience óilde, añí de asé, añár nam óilde Muhammad, añí de asé 1987 ottu 2017 foijjonto Ratu Atiti loiyóre de asé Borma government or Panyar Mugni Thana Laok or mazé ham goijjí. Toi yíantu 2017 or mazé de asé añí refugee camp or mazé aiccí, Baluhali 2 mazé táikki. Yíantu de asé 2018 April lóti cúru goríyore mazé COVID-19 kala mazé 5 mac aní de asé añára private high school kúlilam. 4 mac aní de asé bon gorí raikkilam. Ke eriyat de asé sorkaror uggwá kanunore mana foijjé de surotor uore. Ehóno hono COVID-19 kanun ibá nai de no asé, tairiyó añára de asé tará iyót gorí no fare fán. COVID-19 ot de asé rin, iyót basi faribo, endilla torika ókkol asé de, hé maik de asé añára incállah kam gorir. Toi endilla ari diya, dóri di. Ji, ji, mastor, cúkuriya, beci beci cúkuriya. Toi endilla óile añárar third guest zeno asé goi de ki óile, añárar bái, Ting, añí pronunciation wrong óibo, ekkán gorí añí basi bade hoi. Sung Lin So, mani ibáre añára Muhammad Rafiq hoibá de sini, Musolman nam. Toi añár báiye Bangla, sorry, Sittwe University tún graduate óiye. Toi ehón mani ibáye uggwá añárar koumor mazé, mani youth or bútore one of the big strong contributor. Añárar koumolla buli ibáye beci mehénot ókkol gorí zar, especially young generation zedún asé tarallai. Toi añár bái ehón Malaysia mazé asé. Toi bái, tuñí ekkán gorí tuáñr introduction ekkán gorí añárare de, añárar audience ore do. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí de asé añárar zedún añárar báiyain ókkol sar, ar añárar ere, añárar zibá Miyala Point or team, RWDN, zibá Malaysia mazé yar age 2017 lóti fánla start goijjil, ar boin Shorifa ye giya mane head hísafe táki ere. Toi ibáre hoile sat mazé añáttu cúkuriya gora zar endilla hamin, yar age lóti aró bout deri ói giyé de time lóti onsa. Toi ehón aiyére haminor mazé giya start goijjé de híyanolla, híyanor mazé añáre yó ere dawot diyé de híyanolla añí de asé beggúnore cúkuriya zanair. Hás gorí añárar panelist zedún asé, onora beggúne beci time loiyóre giya goríyore juani de hétolla. Toi añí táki tande de asé Borma, añárar Arkanor uttor matá mazé, uttor matá zenan niki onora beggúne sino, Tulatuli buli hoó. Toi añí fonná foijjí de Boli Bazarot. Mani añárattu de asé 3-4 mail dure, añára de asé beci fura táite táite añçi añçi ore fonná foijjílam. Te hénti 2006 mazé matriculation ore pass gorí 2-3 bosór boi táikilam, 2009 lóti abar cúru gorí 2012 foijjonto City University mazé admission óiyore giya goijjílam diriya, study goijjí. Te hére añí, añára de asé ene, añár boin Shorifa de asé ekkán gorí giya goijjé. Te añí ere graduate ói no faribo. Añára de asé final last semester mazé añárattú stop ói gil goi. Toi híyanolla añí eddur final year English loiyóre eddurottú decóttu neeli aigiyói de eriya. Te ehón last Malaysiar mazé así. Malaysiar mazé yó neille lóti incállah Allaye añáre koumolla zeddur goríbolla giya diyé, héddur loiyóre aijjó así. Muúmikká yó añárar bái boináin zedukkún yián no, yián no, giya añárar bái boináin ókkol strong ói aiyóre tarár fúañti táibolla acá gorí. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Thank you, bhai. You are welcome. Toi añárar areggúa bóinore, añárar gura bóin, añí sister Azima Jalil hoibá de address gorí, ibáre añára welcome gorí. Añárar sister óiye de ehón University at Buffalo, New York or mazé medical student hísabe fona forer. Toi añár bóin ibá Malaysia mazé accíl, Busidongottún, I think Arkanottún, 12 bosór zaloti neli di aiccé. Ehón US Buffalo mazé asé. Toi sister, welcome. Añáráre tuáñr babute ekkán gori introduction do. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you for the sweet introduction. Actually, beci appreciation asé. So, añí nam óilde Azima Jalil, óilde Arkanor mazé. Ar mata entún Malaysia mazé de aiccé. Añí bade, I think 12 bosór óiye añí ar Malaysia mazé de aiccé. Ar mata Malaysia mazé aiyóre REC Kalang hoó de aiyóre ere, ibá ekbar refugee lla, specifically refugee lla banai de school. Ibá mazé zaitam, ar sibling ó zaito, añára zaitam. Ar mata entu 2015 or mazé, I think, November or mazé añára US aiccí. Then añí high school zai, 2 year or mazé complete goijjí. Mata añí college zai. So añí recently Erie Community College de ibáttu graduate goijjí, ar associate degree loire. Ar añí college ibá mazé Chancellor Award winner accílam for student excellency lla. Te ehón University at Buffalo mazé así ar bachelor lla. Ibá óilde añí major gorí de nursing or mazé. But nurse boniyóre ibá añár eddur sopna no stop goron. I wanna continue, ar mata doctor boni de endilla arzu asé, inshallah. Onora dua loi. Te añí uggwá hospital ham gorí as nurse student. Ibá bade ede uggwá añárar new, beci brand new uggwá ya giya kúlle, non-profit organization. Ibár nam óilde Rohingya Community Initiative. Ibá mazé añí member hísabe así. Ar beside that, International Institute hoó de uggwá refugee resettlement agency asé. Ibá mazé as an advocate hísabe añí Rohingyalla help gorí. Beside that, weekend or mazé zodi time faile añí añárar ere community mazé zedún female ókkol asé, zara ESL class zai no fare, itarar góre góre zai, itarare basic learning help gorí di. I think that's it. Shukriya. Thank you so much. Mani tui añáre tuáñr babute in detail buzai daháiyo. And tui añárar koumolla buli, mani uggwá role model bonito sóde yíanolla, koumor hamor mazé diyan dode yíanolla, yó fáñti fáñti shukriya. Te añárar last but not least, añárar Siyama Rashida, añí, añára zedún Rohingya maiyafuain ókkol así, becbar tuáñre añára guntin gorí, mani tuáñre añára beci proud gorí. Te añárar Siyama bout, ki hoó de, experience ókkol asé, añára cíkir. Te Siyama, añára bekkúne beci kúci gorí, tuáñre welcome gorí. Tuáñr babute ekkán gorí añáre introduction do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí onora lói bikká zodi añáre beci kúci lage, Allah pakor cúkuriya. Te edún educated person ókkol lói añí aijja hotá hoi fari de yián, yián añáre beci kúci óiyi. Te añí óilam de Mondur uggwá police officer or zi. Te ere Mondur mazé fonná foijjílam, fonná fori ere masteri goijjílam, PAT goijjílam bout bosór, te GAT goijjílam. Eri baade, married baade de asé, ar ek bosór baade añí 1992 mazé de asé, Nouthá di félai. Ere 2017 or mazé ere foóñsi. Foóñsi ere yó beci koumor hédmot ókkol gorá giyé. Foila interview goijjílam 5 mac, American to ende Canada to uggwá aiyóre 4-5 mac interview goijjílam. Tar baade 2 mac aní rest loi baade añí to learning center ókkolor mazé aij foijjonto así. Covid-19 or agottú beci cúndor gorí fonná forailam. Foñsona beci develop óilde dahá zai. Class kúle goríyore, endilla level 1, 2, 3, 4 lotiyore, endilla gorí forailam. Beci cúndor gorí fon diya study goijjí, develop ói aiccí. Covid-19 or baade beci de asé education or lá buliyore, beci gorí añárar lá buli uggwá attasi óiye mazottú. Toh añára yíanore duk goríyore yíanore honó dilla gorí góre góre zaiyore, home base goríyore, individually ekzon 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 dilla goríyore, cíkkatar mazé, lagatar mazé aij foijjonto asé. Eddúr. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya Shama, beci beci cúkuriya. Tuáñre añára aró bout sual ókkol gorí faiyum. Toi endilla óile añárattún Faizan Hasan ani sual asé, añí foila sual yián loi añí tóile cúru gorí. Toi añárar first sual óiye de ki hoilé, Covid-19 yaran ibár zoriya, pandemic ibár zoriya, añárar Rohingya community r bútore bono, añárar Rohingya community r bútore, Rohingya koumor bútore education system zennú asé, ibárore ki asor ókkol foijjé, ki luksan ókkol ói aiccé. Toi añí foila cúruttu sual yián añárar Tia Muhammad ore tún fusár goittó sai. Tia Muhammad, añáre ekkán gorí buzái dahái faribá né? Tuáñr experience ki? Tuñí ki tuñí faribá? Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi, one sual goijjó de, añí beca beci, beci main point, beci dami sual. Toi, Covid-19 or age añárar asé ere camp or hal, elakar mazé, ere hás gorí añárar camp or mazé hono school or asé de nai. Toi, ziín de asé, Akre camp ot asé primary level area. Primary level inor asé NGO ókkolottu kissú school kúliyore mastor ókkol loi fonná fora. Ino hono kissú de asé tirok gorer de dahá no za. Toi alede asán, atta de asán, toi añárar buli hono asé de no accíl. Toi añára kissú Borma government or loksa rang goijjé de endilla mastor ókkol loi uggwá mocuwara goríyore, añára de asé Suwanattán Astuwan school kúlilam. Ar kissú bibinno, aró kissú maincé de asé Turamura school kúlil, bekkún 10-20 cán anik school kúla gil. Toi ere kissú fuaindóre de asé añára Bormar mazé diba ze time ot ze curriculum forar iba loiyore añára de systematically fonná forailam. Fonná forailam de kissú fuain de asé, incállah kamiyab ói beci beci óilde dahá gil. Añára entu de ehón Covid-19 loiyore diba bosór, yáto obar foijjonto, bosóror obar foijjonto school bon ói táke de re. Toi ede camp or pewen jang hísabe maincé hás gorí elómor damore, kimotore, elómor zorurotore buzí no fare de surot ore. Ehón fuaindór hálot saile beci fuain de asé elómottú dure giyói. Elóm fora foré de kiyólla, elóm fora foré de ín taráttu fora foijjonto giyói de endilla mikká dahá zar. Toi ítarattú elóm fora foré de sék de yían foijjonto fiyok ói giyói. Mumikká zaiyóre inore amotto friendly susi goitté de asé. Beci mehénot gora foribó de héen dahá zar. Ji, masha, beci beci cúkuriya. Toi ya brother Tunglinso, tui ehón refugee hísabe Malaysia mazé asó bono. Toi añára refugee fuain ókkolore Malaysia mazé, mani Covid-19 yaran ibár zoriya, mani añárar fuaindóre bono, añárar system asé de system ibár ore Malaysia mazé hondilla asor foijjé, hondilla luksan ókkol ór. Tui ki dekkó, tuáñr observation ki? Brother, bái Tunglinso, Muhammad Rafiq, tui asó né? Oh, sorry. Ji, sual ibá de asé añárálla beci ehem. Kiyólla ehón guzori giyói de ek bosór ibá hondilla hoilé, mani honó kessú sára hoiyóre zennán black paper ot dóli giyói. Toi Covid ibá start óiyore añárar Malaysiar mazé 2019 or lóti ere dahá giyói. Toi 2019 or last ot tori 2020 r March or 18 tarík lóti aij foijjonto. Toi ibá de asé ere Malaysiar mazé hár jinis Ere lockdown dase 3 kesi mas uwa. Ere dase behice dase ere first ziba niki MCO ho, iba dase August maze, 5-6 mac ani bade ekkana gori saile tara dase abar ki, tara dase mojbur zoriya abar dase ki oi zagoi, abar lockdown di fele fotti state or maze. To hiyalotti saidde, 2020 loti, 2020 March loti, eriyar zedin field NGO ttu zedin giya gorer, Rohingya school ar community school, in oite itara government school oite beggulin bondo accíl. Toi ere edecor thékinore aiyore dase kessú 5-6 mac ani bade tara online program goijje, ta añárar híballa kessú no accíl. Añárar community school inor maze toi beci fuain okkol dase iyanto hok bosor bútore giya goredde dekkilam añára. Añára hín na dhake dhake kessú añí bere school loiyore dase mui mastori no goille añára dase inor maze dase join óiyore táki. Te ei hísafe añí dase añára así de híyan maze de endilla dekki de ze hono uggwá fuain gura 1 bosor foijjonto ya, mane, hono kitab sára, kitab ore saá sára, héndilla ói giyói. Ere maze maze en hodún ham ói giyói de, zendilla niki añárar miyala fuain. 15 bosor, 12 bosor, endilla ói giyói. Tara fonná fora taccíl goto bosor. Toi e bosor maze fotti family okkol, fotti bafma okkol, dase ki ói giyói, dukkót fori giyói. Toi tara yó híyanor uore beci giya gori gór maze tara to dui tin zon zodi family óiye de óile, eriyar gór bára loi bade tara fuain suain giya gora, fala support gora loi tara to giya fori giyói. Hé hísafe tara eddur drop ot ai giyói de, mani mojburor maze tara 12 bosor za, 15 bosor za, héndilla miyala fuain. Iskulottu hono ar iskul no fori no faredde hé, en de to toi giyói, beca beci héndilla miyala fuain dore, mani 18 bosor no furaite kiyot biya di felai de héndilla foijjonto añára dekki. Toi aijjó foijjonto iskul de asé, hás gori cúndor gori kúli no fare, zendilla niki UNHCR ttu operate goredde asé kessú, inor maze zetara hañsottu hañsottu zai fare iskulla fuain. Mani kessú dake, bere dase duror daror gun beggún stop ói giyói. Te ar Malaysiar maze añárar family, añárar refugee okkol táke de hondilla buli hoile, ekzonottu at least 20 minute, 10 minute, adá gonta héndilla journey gora fore, mani community school or maze dase attend gori bolla. Te hínore dase fotti bafma ttu hono uggwá maincé dase binna sore ki tarare barai dito. Te ehón 1 bosor iba giyói de manúic okkol neli no fare de wa. Manúic okkol neli no fare, baade ar iskul okkol beggún bondo accíl hoidde tolla, fuain de asé beggún góror maze ki ói giyói, bondot fori giyói. Toi añára iyantu, añí iyantu de asé kiyal gori faijjí de, gura 1 bosor fan fua uggwá zodi fonná fori no fare de óile, fua híbattu hondilla zinis okkol demakor maze fodi aiyér hoile, mani fua híba fonná fori híba ekku motto eri di felaiye fan. Ite héndilla bafer. Te ar kessú fuain ebbere dhoóñr ói giyói, tara de asé ebbere stop diyóre, mumkin ehón tara, tarar bafmaye ar kessú zettót nai, hono duanot danor maze mani sóri dibolla de tuar. Kiyólla tara elóm hoódde híbare ki gorí felaiye, mumkin zaiyóre hono opportunity no far, fuaindor fonná tóri diyum, hono foráibo. Tar kessú durot darot accíl de híine de asé community-r giyar maze nizaiyóre gosái dil, tarare yó fuain ehón za zagat tara tara foóñsai diye goi. Toi endilla sair fañs gór, dui ek gór durot darot táke de, e tara hondilla ói giyé hoile, e tarattú ar hono kessú nai. Toi e decótta zendún asé, ín de asé government-ottu, government education ministry-ttu de asé, tarare de asé refer gorí diye online ki goríbolla, online de asé education start goríbolla, toi tara górot añára de asé yar bout agolottu dekíra. Te añárar ziba niki Rohingyar kiya hoódde híbar maze honó uggwá maincé, aijjó añára enno dekí de online elómore, online lekáforar cíkka tá dedde online-or maze. Toi endilla hé durot aijjó asé. Toi online ziba hoór, híba de asé fottí eggúa bafmaye giya gorí faribó de hé durot no dekí. Kintu Malaysiar maze gorí faitto, añí hísafe oinno decóttun aró, añárar gronottun aró Malaysiar maze zenin bafma asé, báiyain ókkol asé, ek góror maze at least duwá manúic tákile duwá mobile asé. Toi onnán nai de wa, online zennán asé, yíanoré keéngorí aró fonná fora direction híba doiya nai, híbaré dibolla uggúa manúic no far, hondilla gorí aró foraibó de. Toi yían beci zorur, añí de asé, añár experience de asé, eddur añí endilla dekí diriya. Ji, ji, beci beci cukuriya bái, tui añáre bout detail ókkol dé félaiyo. Toi beci, ki hoó de, important points ókkol raise goijjo, yíanolla cukuriya. Incállah, añárattún aró sual ókkol asé, iín mazé tuáñr oinno experience ókkol, oinno observation asé de, iín tui ere add gorí fariba. Te yá añára welcome goijjum añárar Siyama Roshida. Siyama Roshida, tui añáráre yar age hoi deháila, meeting goijjilam dibar mazé, ehóno hoiyo. Ki hoile COVID-19 or zoriya tuáñrar fonná foródde system ibar mazé bono, zendilla ki tuáñr nize baze uggwá Siyama óiba de tuáñlla bout muckil ókkol óiye, góre góre zaiba de fonná fora buli buli hoiyo. Tui ki subject ore fonná foródde, toi hondilla gorí bodol, mani hondilla gorí, COVID age hondilla accíl, COVID bade hondilla accíl, ehónor time ot hondilla asé, tuáñr nizor experience hísabe, uggwá mastor hísabe, toi góre góre foron hoddúr muckil de, group hísabe fonná foron hoddúr asan de, eiginor babote tui añáráre arekkán gorí, better gorí buzai deháile beci cukuriya óibo, Siyama. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. COVID-19 or learning center mazé zendilla ki government school accíl, asé, endilla refugee school asé, endilla school mazé school system zendilla asé, Borma zendilla accíl, zendilla gorí fonná forailam, ekkán school mazé sairgwá fañsgwá, ar fore de yián mazé learning center mazé fañsgwá mastor accíl. Bada zun foraito mazé Onglei, Tongsa, Tammai, Pathawi, Tammai, Pathawi, yagua, tai na bada. Cúndor gorí ere forailam. Forainor mazé to uggwá amar to UNHCR to uggwá de asé curriculum gola dil mazé to. Mazé uggwá bad bad English. Ibar mazé fuain ekkán gorí ere English ká beci develop ói. Mogor Burmese beci iye ói giyói. Burmese kaji kaku gudda saf gorí fori no fare de, ebe he dura song ói giyói. Sirif bana English lagora táke. Ei, lagora táile develop óde iba, tara tu zeddur develop ówa fore heddur óiye de, tara esi kam hor akri nile ere heddur óiye de. Te iba curriculum uggwá, Burmese curriculum uggwá diye. Ibar mazé mashallah, fuain Onglei óite, Myanmar óite, Tongsa óite, Barazung, fuain ókkol develop óiye de dahá giyé. Ji. Te cúndor gorí ere internet loi de asé, bata mazé, 97, ora lesi do, mapa. Ella study bála gorí gorí. Añára ze learning center asé, añára mazé fuain ókkol beci try gore tara. Dila elom ola beci toijjo de, baf maye toijjo de, baf ma te elom no táileyo beci toijjo de, cúndor gorí, cúndor fora. Foraito ya, ehón COVID-19 or bade fuain ókkol cúndor gorí fori no fare, dure dure fuain accíl, dure dure fuain ókkol aái no farer. Ji. Ódor mazé ziba ze block or mazé añára he block or fuain forai fari. Ji. Yo, ekkán góror mazé fañs jon, sói jon dure gorí endilla gorí forai fari de, age no forai no fari. Mastor ókkole ora niza goi. Fuain asé, honna no far. Inore uggwá section ore asé, kúi gorí gorí fora fore, hé, noile uggwá class e edin dile ar dui din di no fare. Ar uggwá class diya. Endilla, endilla mazé, honna gorí develop óla buli ere beci yián, zate noun nei goijje yián. Ji. Yián lagi ere ya, COVID-19 or mazé, COVID-19 ba, asole bide, function de, sikkar hotin hor. Allah, añára learning center hote kúlibo de. Añára bata zun kengori ere, daily kengori ere, lesson faiyum de. Yián baf asé. Ji. Mastor ókkol ora no, ora no zagói. Mane beggún mastor ókkol to mare go satma. Endilla mazé aij foijjonto. Ji. Ji, Siyama, añí buzí farir, mani fuain ókkolottún refugee camp or mazé ehón, mani eddur kessú curriculum bono, tarattún nai. Yíanor zoriya tará learning center or mazé zai bade fonná fori fare de yían. Tará hoddúr kúci lage bono, yían añí buzi farir. Kiyólla hoilé añíyo tará dóilla accílam gura hale. Te incállah añára beggúne dua gorí taki COVID-19 biyaram ibá fura zai bade añárar normal life bono, añára yían wabes school kúli fari fán, fuañti óile dolai fari fán, wabes dolai fari fán buli añára beggúne basi taki biyaramottún fuañti fuañti biyaram ibá homi fela buli añára ittefak gorí zai, dua gorí zai. Te endilla óile ya añí dusra question ore zai. Te dusra question óiye de ki hoile, añára COVID-19, añí sual yián goittó saidde añárar sister Azima Jahalil ore. Sister, tuñí añáre ekkán gorí buzai do, COVID-19 tuáñr experience, nizor personal experience. COVID-19 óiye de yá lóti bono, tuáñr nizor life ore, nizor education ore, hoddúr affect óiye, hoddúr asor goijje, te tuáñr nizor personal, ki hoó de, experience, tuñí student hísafe ham ó goró, student ehón asó, te bade koumor ham ó goró. Toi tuáñr nizor life ore COVID-19 ibár zoriya ki ki asor ókkol foijje personally, yían ekkán gorí añáre share goró. Thank you for the question. Ki zeñtté COVID start óiye, so añára US or mazé óiye de, 2020 March or mazé, March 14, añára class or mazé basically, then suddenly ehón announcement goijje de everybody górot zaga foribo. So górot aiccí, añáttu next day exam accíl, final exam, añár chemistry class or mazé, but online ói zaigói suddenly. So ibá uggwá beci shocking lage ehón. But acá goijjí de after a month zai faribo, zai no fari. So, endilla whole semester añára half ottu online fora félaiyi. Then, like, añár teacher ókkole añáre suggest goijjíl de withdraw gorí ar mottor semester ibá repeat gorí félai, but añí endilla no gorí. Then next semester mazé register goijjí, but eventually I drop out because añí uggwá in person learner, I'm a kinetic learner, so I learn in hands, but cíki ar fori no fari, so I drop out gorí félaiyi semester ibár mazé. Basically on time ar graduate gorí no fari, then ar uggwá semester zair gora foijje. So ibá uggwá beci uggwá dor huge uggwá loss óiye añálla, because añí uggwá plan banai raikkilam de ibár mazé, everything on time, basically in 3 years mazé añí bachelor loi feri dindilla, ehón 5 year lagi zargói. So ibá uggwá big loss óiye, but it's okay. To yar bade ar motto añí graduate gorí UB zai, then yar bade zaire ere class beggín online ói zaigói, zendilla clinical class, zeggín onora hospital zaire practice gora fore dindilla. So, like, beggín virtual ói zaigói to, so añáttu beci duk óiye, añí to back and forth, hamottu school, school ottu hamor mazé zaire, even I was tested positive. Tuni zehetu to COVID óiye. To, but alhamdulillah, uggwá symptom no accíl, komi zaigói. But ibá añárar lagi eddur masala no, I guess, zin ere Rohingya mazé añárar community mazé adult learner asé, zetará ESL class ókkol cíke, English as secondary language. Itarar lagi beci problem óiye de ki hoile, itara uggwá hotá no zane, number one. Ar dui number mazé ehón everything zodi online ói hoile, itarar uggwá buzai diye nai, hondilla gorí ibá online e join gore de. So, mane ibá uggwá beci uggwá problem face goijje añárar Rohingya community mazé. Ar for the kids, I would say, they're doing fine, fine, they okay asé. But these are not the concern. I feel like Bangladesh or mazé be mostly, itara be beci vulnerable saile añárar loi compare gorile, because already zedún añárar refugees ókkol asé camp or mazé, itara, like, a lot of the thing or mazé itara limitation already beci asé. Zendilla one block ottu areggwá zai no fare, ekzon ar ekzon dola ói no fare. Already, like, long ago lóti zeñtté aiccí lóti limitation already zaigói. But ehón lockdown or mazé uggwá zibá basic education faito, ibá zodi loss ói giyé hoile, ibá uggwá añárar lagi huge loss. So ibálla añárattu hono uggwá solution aná beci important because, as an adult, as an youth, ibá añárar responsibility, añárar first generation ore hondilla gorí education at least basic di faijjum yián. Ji. Thank you. Thank you so much. Mani añára COVID-19 or zoriya, mani personally nizottúno, mani eddur privilege dec iyanor mazé táki bade hoddur luksan óiye yián añára buzi farir. Zendilla ki Azimattún mani graduate ówa foitto de, ya 3 bosór ottú ya 5 bosór ói giyói, beci uggwá student hísabe yián ekkán dhoóñr loss. Toi, tuñí hoiyó fán exactly, añárar koum, refugee student ókkol asé de becbár, Bangladecor camp or mazé, te bade refugee Malaysia r mazé asé, India r mazé asé, tarár uore yó hoddur toklif ókkol ódde bono, school zai no fare, fonná boi no fare, time waste ór, toi añára yián buzí farir, toi tuáñr experience share goijjó yián lla beci beci cúkuriya. Toi añí sual yián, same sual yián añárar mastor Amanullah re refer gorir, ki hoile tuñí nize baze, mani añárar senior, toi tuñí ki observe goijjó, tuáñr personally COVID-19 or zoriya tuáñr uore ki asor ókkol foijje, tuáñr environment, tuáñr grandchildren ókkol asé, toi mani tuáñr life or uore bono, education or torfóttun nizor personally COVID-19 or zoriya hoddúr difference ókkol aiccé, hoddúr effect ókkol óiye, yián ekkán gorí añáre buzái do na. Assalamu alaikum. Añí bólle COVID-19 loi ekkán uldha mikká accílam. COVID-19 mazé manúic zedún no more, gula óiyore edún moijjé, kolara óiyore nila edún moijjé, oinno oinno beyaram óiye edún moijjé de, añí uggwá article añár friend uggwá añáre di diba share goijjé buli Facebook e añáre warning dil. Endilla giya no goríbolla. Zok, ehón añár hotá óiye de COVID-19 ibár mazé honikka zane basi táikke de yián laf. Ji. Añára de zane basi táikke yián laf. Baki gún zetarán gorí faijjí etarán. Toi Bangladecór obosta óile Bangladecór duniya oinno oinno decóttun aró Bangladecór mazé COVID-19 hom óiye. Manúic zedún asé, manúicor ratio onuzayi Bangladecót hom óiye. Yián to 2-3 mac agottú ekbare daily matro 100-200 effect óite de duro gilgói. Ehón ekkán baijje, ta hailla foijjonto 3500 effect óiye de dahá giyé, moijje de dahá giyé. To iín óiye de óile oi Europe ottu, UK ttu manúic ókkol eçé aiccé de iínoré sorkare itarare ende gola fille giya bútore, giya bade maincór bútore, tarare hono quarantine monontine endilla hono ekkán no gore de tolla, precaution no gore de tolla, baijje buli maince hoór. To iín beci bák ekka Dhaka, Dhaka boro cóor ókkolor mazé ór. To añára refugee site ot óile cúrut lóti maince mone goijjíl de refugee camp ot zodi giya ó, COVID ó, tóile refugee manúic ókkol mori zaibo goi. Te añí hoitam de, Allaye morar ore añára ekka hom fela. Añára en zulumor cikar, hé, arekkán zulum Allaye no dibo, Allaye to nainsaf no, Allaye to ekkán giya asé, balance asé, ek nombor. Dui nombor, COVID iba normally iba óilde biological war. Iba hono naturally aiccé de jinis no, engineering gorí banaiyóre, technically aniyóre, ekzone ekzone maredde. Amerika, Sinar maze, Sina Amerikar maze, Europor maze, inor maze iín uggwá lorai. Iba biological war buli hoó. Er bútore añára ziín así, añára mani cikar ói giyé. Tarfore óilde ki, ere COVID ibaye hodún maincóre giya di di an ki hoile, foicá táiyore, develop óiyore manúic basi no fare. Medical or maze, medical field or maze, health field or maze bout develop óiye, boro boro researcher ókkol, boro boro doctor ókkol, bout gilla ocud óiye. Kintu ere ekkán homi asé de yián ki óile medical technology de yián asé. Há, diagnosis gora, X-ray gora, hono ekkanore giya gora, endilla medical technology side or maze maince foicá hom hóros goijje, ham hom goijje. Italy hoó de cóor yián or maze itara football ola billion billion dollar hóros gore. Kintu medical technology lla 1 million or hóros no gore. Etolla héçe manúic beci moijje. Amerikat beci bák manúic more de, ekkán óilde itara system mozin no sole, duiyan óilde ki tara niti air condition bútore táke, tinnan óilde ki tarattu oi environment zeto foriskar, eto tarattu ocubida de obosta ókkol asé. Toi ere beci dahá giyé de gorib hom moijje, tuangor beci moijje. Ze ar ze decot asó, tuangor ókkol foicá wala zere beci asé, industries ókkol beci asé, ere beci moijje, zere gorib manúic asé, ere hom moijje. Ei hísabe ore añár kiyale añárattu refugee camp maze hono heddur giyan, ei ocubida óibo de añí cúru tulí dibo, ocubida no óibo, sola foribo to, zane ki, ite át dúa foribo, dahor maze ekkán hani hobor banda foribo, tarfore zeddur fare dure dure táka foribo, hobor sóore roider fúañt diya foribo, endilla hodún, faile gorom faní há foribo, endilla hodún ham goille ere COVID ottu basi faribo. Aijjó foijjonto 17 óiye de Allah, zin dóra óiye, 17 dóra óiye, 10 lak maincór bútore. To ehón fonnar yián aiyé. Fonnar yián ekkána, ere 5 minite faijjum niya, añí ki ekán hotá lamba ói. Honnár ganor mazé zehetu eçé Covid or zoriya iskulor mazé manúic aái no farer, fuain aái no farer, fuaindor górot zai fora forer, yíanor mazé osubida bout óiye. Ar ekkán óilde ki, añára zodi cesta goittám faittám. Keén cesta goille, refugee camp ot bout refugee ókkolor átor mazé tinno soinno mobile dehá za. Añára no dekí de endilla modern giya ki hoó de smartphone ókkol ítar átot dehá za. Oin zolile maincé oin ottún aró foto maribar ikká beci. Ekzone oin óite gele 10 zone eçé foto mare. Tóile añárar eçé telifon prai asé, mobile prai asé. Te eçé zodi cesta goittó buli Zoom loi honokkán loi ere fara faitto. Baáto sohojogita loi ere Zoom or foicá zodi baáto mane ki di dito, eçé maincóre foraiyó cíki, añára maincóre toratori cíki fare. Añára maincór ekkán quality óilde ze hono jinis toratori cíki fare. Ar añára manúic bright beci, suzug subida no fari buli ere añára uçí no fari. Suzug subida faile añára manúic uçí zagói. Eçé Bangladecót zedún iskul asé, añára fuain zeçé fore first, second, third or bútore asé de. Ite 2-3 mace dóri fele. Etolla añárattú ziín niki talent asé, hidden talent, ei jinis ín añára suzug subida no fari buli uçí no fari de. Tóile yián zodi baáto sohojogita loi zodi goittó faitto. Ehón añár mul hotá óilde, refugee camp or mazé giya 10 lak maincór bútore 5 lakor uore iskulot fora fore de bosór fuain ókkol asé. Iínoré zodi añára fonná forai no faille, añárar generation, añárar Rohingya céc. Añára uçí faittám no. Añára baáre ehón 30-35 lak asé refugee camp or baade, eçé beci sab añárar fuain leháfora goijjé, bout fuain ókkole bout high level or leháfora goijjé, bout mani quality education tara faiyé, suzug subida faiyé. Kintu eçé ekkán ki asé hoile, informity nai. Ze zikká faiyé ikká buijjé de. Zeén niki matár suloré zodi ekkán eddikká eddikká gile goi zendilla fedara lage, añárar fuaindor education endilla fedara. Ze zikká faiyé ikká gile de, añára to uniform ta añára kiyólla fonná foredde, fonná foredde tiyan tinnan jinis asé. Ekkán óilde ki, nize kessú bála de burare buzibálla. Dui lombor óilde ki, nize fonná tonná foriyóre nizor ki hoó de livelihood ore nize ekkán professional kessú goríbolla, ekkán sóori goríbolla. Tin lombor asól jinis yián óilde nizor society, nizor mani koumore keéngorí tulibo, keéngorí reform goríbo, keéngorí samalibo, keéngorí tulibo de yián olla fora. Añáráre aijja Borma hoó de uggwá sorkar, fura sorkar systematically, mane, tará to zedún tactics, techniques asé, ókkol mili 200 bosór añáráre aijja zulum gorí gorí aiyér. Uggwá kuccolore mecin ot diyóre ros gale de, tun ros goli beha gorí de, musuri de, tusuri de, mane kuccolor sesson kessú no fán zeén gorí de, añárar koumore yó Borma sorkare aijja 200 bosór te héndilla gorí de. Te héndilla gorí diyé de añárar foroz óiye de añára koumore keéngorí tuli aiccó, dusmonottú añára keéngorí baiccó, ítara zulumore keéngorí añára maincé buzí fare, añára maincé zulum hoó de yián no buzér bout asé, añáre gail diyé, hoó de diyé diyé, hé, uggwá fulise aiyé Moge uggwá sabot diyé, hoó de no, ítara añáre beci bála accíl, añáre endilla cótani goijjé de. Te ín añárattú zulum hoó de jinis añáre no buzá ekkán, zulum hoó de cói farar ekkán adot óiye de ín ói giyé. Te añárar fonná no fori de zulum hoó de yián ki? Añárar kiyólla zulum gorér de? Añárattú mane yián to basibar rasta asé né? Keéngorí basi faijjum? Añárattú keéndilla hé dóronor fonná zodi aijja añára fuasare foraitám buli, añárattú aijja ekkán añárar total koumore tulibálla ekkán rasta aitó. Zeén niki Palestine fuaindore zodi hono zagat ekkán school, university de, Palestine Authority hoó de ki tuáñra añárar fuainde ki foraiba de? Tuáñra fonná foraiba naki añárattú lagei de fonná foraiba? Ítara hoó de no, añára curriculum mozin foraim de, noóile añárattú fuain fora no foribo. Tuáñra zodi añára Palestine or hazot táki tákile fonná foraile foro. Mane, añárattú ei jinis yián nai. Ar ekkán refugee camp or yián táki, hotá de bout hotá asé, to no ói. Refugee camp or 50 lakor uore de añárar young fuain ókkol asé. Er bútore ókkolunor fonná forar de suzug aijjó no aiyé. UNICEF e ziín forar, aijjó añár kiyale 3 lak fuaindore dur no za. 3 lak fuaindore ziín forar, ere ki ki asé buli, ek nombor buli iskulor, ziyán niki ei iskulor shed asé. Yián ekkán fonná forer de endilla ekkán environment no. Dui lombor óiye de ki, ere ze furniture asé, dhoóñr dhoóñr fua ókkol, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór fuare nize becor maze boiyóre fonná fora fore. Yián mani tar physical structure totally damage gorí dibo de. Mane, Tarfore óilde blackboard ziyán de, híyan loi, fua ókkol loiyóre, híyan loi, blackboard loiyóre, zendilla ekkán touch táa foré, zendilla ekkán angle táa foré, zendilla clear deké, héndilla nái. Ekkán óilde infrastructure, tarfore ziyán niki furniture, inor mazé beci lacking asé. Dui lombor óilde ki, héçe mastor ókkol ze UNICEF ottú gorá foré, 60% local mastor ókkol diya foré. Tóile local mastor ókkol Bormar curriculum forar de, héçe local mastor buzíbar kiccú nái. Ende Bangladecor mastor ókkol din, añára Bormar mastor ókkol bout osubida. Añí nize tinnán iskulor mazé, añí 15 bosór así English medium iskulor mazé, eçer mastor ókkol keén hoilé class ottú nili zaibar sót zodi class or bútore uggwá fuare mariyó féle firi zaito no. Te fuainde mastor ki deké hoilé añára foicá di tara forar de. Añí hoidde añárar fuain buro ói gele añára salam gore. Buro ói gele añárar muntu uzu. Añárar teacher zin asé, in añára durottu dile age añárar lungi thík asé né, bazu thík asé né, siyara thík asé, age kiyal gori. Mastor ókkol añára to ekkán endilla respect gori, mastor añára endilla ador gore. Añára góre góre fuaindore zaiyóre saitam, ói fana forer né no forer. Fuaindor baf ma to ocúk óile zaito saito gelam. Baf ocúk óile tare zai góror mazé dabai ditam ói. Tóile fuain in añárare bafottún aró beci mainto. Eçe system man nái. Sirena ziyán gor, mastor uggwá to ziyán niki sirena, ta fore zodi Bangladecor mastor házaror mazé ekzonottú nái. Añí zeddur giya goijjí. Zo, arekkán eçe fora de ki, ei añárar ende zeta mastor ókkol asé, ítara buzíbo, mastor Mahfuz Khanore dehá zar. Ei fora de yián ki, ziyán foraiyé, yiánore evaluate test gore de. Hoijjé de yián faijjé no fare test gore de. Exam dibe. Bangladecot fana fora de, há, zin test goribo, híbare foraibo de, zin tanot ki aibo, hínore foraibo, híne zodi ere fas óibo de, fura syllabus, fura giya, hín no, guide ore zaibo goi. Tóile system beci bec kom. Hé system ot to aiccé de, gangor fuain zin niki, añára UNICEF or mazé mastor loiyé. Ite US as ne naki US us hoó de ibá no buzé de endilla beci. BOT bad hoile PAT put kala hoó de no buzé de endilla beci. Ine zeto fora bana just time pass gore de, añára fuainde eçe leháfora ziyán dorhar asé, yián no far. Te baki in zindigi añára mastor Muhammod tara, ei Rashida, Salama Rashida tara zin fana forar in óilde total jinisor bútore hádda hádda hokkán jinis. Mane, total jinisor giya nozor. Tar hotá óilde, añára ki, añárar reproduction ki, añára ki horizontal zaiyum, naki vertical zaiyum? Vertical mane 10 class pass óite fore ite degree keén gori faibo, 9 class pass óite 10 class keén gori faibo, endilla hom fuaindore foraiyum. Total 5 lak in hono fana fori leki fare de, tun añára foraibálla horizontal zaiyum na, yián añára to age decision lowa foribo. Zodi vertical zodi hola hula de fanir dhoil, hola hula zeddur lamba óibo, fani zodi uçí no aile, iba báñgi foribo. Añárar educated, graduate bout asé, hín ódde Banglar mazé dekíle Banglar dhoil zagói, hín añárar hono experience táibo. Kiyólla añárattu majority manúic uneducated de tolla. Uneducated no, illiterate, leháfora no zane. Mane, moloi ókkole leháfora no zane, hono uggwá language no zane, no zane Urdu ekkán hoó, Urdu furafuri no buzé, Arobi ekkán hoó, Arobi furafuri no buzé, hítara añára buzái no fari buli añára Islamor cúndor no buzí. Ín óile añárar komi. Gori gela beci sor. Añár to hotá aró lamba asé, ekkán somoi diya foribo. Buijjó na? Ji. Accá, dek. Te yíanolla añára horizontal develop goríbolla, zetará 6 class foijjé, hítu azzone fanna forok. Zetará 7 class foijjé, hítu azzone fanna forok. Zetará 9 class foijjé, hítu azzone fanna forok. Ekkán each one, teach one zodi añára gorí fari de óile, añára 5 lakor mazé, homor mazé, 3 lakor uore fuaindore fanna fora faijjum. Ehón foraiyum keéngori? Añárar formal, eçe de formal education no, informal education. Formal education ar de informal education ar bec kom asé. Ehón zodi añára formal foraite óile, traditionally héndilla foraile añára fuaindore zeddur za fore eddur zai no faitto. Añárattu shortcut or mazé fanna fore keéngori te effectively te ekkán leháfora gorí faribo de durot zaile añárattú giya beci ói zaibo. Ar foraibar system mazé dóro, kaji ika hoi hoi re fora ekkán asé, alphabetical, ar uggwá óile, ki hoó de, accentual. Ka, kha, ga, gha loi re fora de endilla. Te añára zodi kaji ika hoi hoi mukaji goille fore 5-6 mac de kaji ika hoi zagoi. Ibare ka, kha, ga, gha mazé foraile 1 mac bútore faijjum. Ete zodi ziba Noromottú zai, wáta kálada zeén niki foitto cúbida, lekíto cúbida, íbattú cúru gorí zai, tóile aró toratori faittum. Te héndilla sistem ókkol refuji kemot Allah dile, añárattún experience teacher ókkol bicí asé. Fan hái háiyore, cúra hái boi táikke de ín ekkána, ínor mazé kéyal do. Mastor ziínore fora, ínore onora ekká cíkok, keéngorí shortcut ot añárare, e giyan mazé añárar fuain bicí zonore leháforar fori fare de dur. Educated no. Leháfora fori faille ítarar gáte cesta gorí educated óibo. Te ehón añára to amar language, fonna foraile añára toratori fori faijjum. Dekí de añárar fuain English toratori dóri fare. Etolla añára zodi English ot zodi stress dite óile, refugee camp ot aiyóre English bála gorí cíkke de bout fuain ókkol asé. Añára to no kúb cúndor cúndor hoó. Te English ot zodi añára emphasize gorí dite óile, añárar fuain toratori literate óibo. Te ei jinis ín onora zetará foron, hítara hínore basi discuss gorí ezonottú loi, ehón to online e research gorí fare, experiment gorí fare, engorí onora age dile zane foron. Eçé foráiba de añáre tolob de de foráiba de beton fai de nila no. Dur fare dur, fuainde zane fán, añára koumore tuli ari fán foron, eçé bútore arekkán óile añárar moral, ki hoó de, spiritual, intellectually, sairó dikkattú keéngori develop gorí faribo, añára to háraf hásá ókkol bicí asé, misá hotá bicí hoi, há, honó ekkán to háribolla sai, to ehón bicí de añárattú society báñgi giyé de, murubbi no mane, family value nai, há, dhoóñrore no mane, ín tin mottún óiye de añárar bad effect ókkol, ín añárar, ín to añárar virus. Te ínore keéngori goijjum hoó de, onora zera mastor íba, ítara kumote ínore dorhari asé. Te hín ekkán onora kéyal goijjón. Ar baáttu zetará asé, ítara yó, añí ekkán iskul di, yíanolla sanda tuile, yíanor mazé foráiba na, total community r añára keéngori tuile hoó de, yíanor mazé ekkán cesta goron. Te ehón eçé Bangladecor policy foila accíl de, ítara zodi gom gorí fonna foraile, ítara dec sári zaito no. Ji, ji. Há, etolla formal education no de. Age 92 r age zetarare informal education dito, yá aiccé de ítarar híba no de, system or baire. Yá UNICEF e ziba formal education foráiba hoó de matro 6000 fuaindore. Fore 10 lakor bútore 6000 fuaindore foráiba de. Íba to aijja mastor no fa, ítara uggúa ínore cíkaibálla zane de mastor ókkol tuwar, covid or zoriya hín no, sairó mikká añára to aijja backward asé. Te hétolla añárar education hoó de yián, añáralla, añárar backbone, añárar zañra, añárar fuain sáindore zodi añára tuli aní faille, cikkita banai faille, lekí gorí faile, gorí faille, añára Rohingya hoó de yián zat tiki faijjum de. Noóile añára kitabor bútore sóbi dekkúm de, ek zagar mazé hodún Rohingya aiccé, zene ekkale dinosaur accíl, mane, etar mazé hoó de ekkale Rohingya hoó de hodún koum accíl, hozi hozi táito, beçaindore maitto, há, maincór loi giya goitto, há, sede bede accíl, ín hodún kissá táibo goi. Etolla ínottú basibálla, Allah ye kunore suzug subida de, o kunore talent de, o kunore sombod de, ín kunore zodi añára mili mili añára total social reform óite, añárar fuaindore education óite, health or mazé añárar education óite, ín kunore añára gori di faile, añárar society, añárar koum ekkán duniyar mazé ekkán cúndor ze ekkán giyat óibo. Onorar matá mazé yián example di, Roma hoó de añára gura táite loi zai tará civilize. Ehón Europe or mazé Roma hoó de añára ínottún aró háraf. Israel hoó de añárattún aró háraf accíl. Ehón Israel world or mazé top. Mane, te etolla ínore saiyore añára nizore no, fura community re keéngori tuli ainnom hoó de jinis ore zodi añára kolom mili zuli gorí, incállah, summa incállah añára ekdin kamiyab óiyum. Añára noile añára fusi, fusi noile nati futi óibo. Ji, mashallah. Thank you. Beci, ji, beci beci cukuriya. Tui añárar question, next question zenan asé, yián yó tui already, mani, cover goijjo, mani, tui añárare solution diyo, añárar, ki hoó de, COVID-19 ibar mazé ki goron sa, kengori basi takon sa, toi education ore ki goron sa, Assamottún, añárar COVID-19 iba zat tákileyó, continue gora tákileyó, mani, añárattú ki gora foribo Assamottún, toi añára education ore añárattú kengori overcome gora foribo, problem ókkol óiye de ikinor mazé, tui añárare beci behétor gori bade buzai daháiyo, explain goijjo, and añí beci kúci faijjí, and alhamdulillah, añíyo acá gorí de ki hoó de beggúne yó tuáñr hotáre cúndor gori diyan di bade buzi faijjó de, yíanottú lesson loi de yían añí acá gorí. Ji, endilla óile ya añára next question zenan añí ehón already hoiyí, ki hoile añárar COVID-19 iba bono, biyaram iba solat táker hoile, continue táker hoile, añárar education, añárattún, mani añára ki ki dekíyum bono, education or maze ki ki bodoli tákibo, añára mani hondilla bodola tákibo, hondilla añárattún sola foribo. Te fúañti fúañti añára ei problem egínore, COVID-19 problem egín añára keéngorí samona goijjum, dóro na eskulor mastor ókkole, noile añára family hísafe, student hísafe, añára problem egínore añára keéngorí solve goijjum, keéngorí fúañti fúañti egínore samona goijjum bono. Sual yián añí foila cúruttún añárar Siya Muhammad asé de, añí Siya Muhammad ore foila cúruttún opportunity di, mani hotá hoibálla. Toi Siya, tuñí añárare baccá gorí buzái daháile beci behétor óibo. Tuáñr opinion gán. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci bála sual goijjó onora. Toi ere añár tu sual goijjó de yián agottú kini gorí mastor Amanullah sábe hoiyé de, ere beca beci añára Rohingya camp ot 10 lak manúic asé de ere, 3 lakor over foijjonto manúic de añárattú keu nere kelle asé. Keu nere kelle hoile eskulot fonná foribar upojukto okto asé de fuain eriya. Toi ere uddúttu UNICEF e yáto NGO ókkole kissú eskul de asé tuton gorí diyé, mastor sábe hoiyé, ere de asé, inor maze zin niki fonná forar, inor zoriya, Attonga Mimur zoriya de asé, inor maze tirumu nor, toi nor diya na hoto hoto hoite gele, añára yar 2 mac age, 3 mac age, 2 mac age, Covid bade mazot ekkena gorí añára de asé amar tokkar eskul start goijjí. Start goijjí de añára de asé class 5, 6, 7, 8 lóti rakíbolla de asé uggwá báfi añára mastor fañs zon loi. Ei hísabe añára ziyót eskul goijjí, anor Pemon Jama maze eskul, ere asé, gorér de eskul de asé, level 1, 2, 3 foijjonto forar de eskul, 20, 50 cán, 60 cán lóti asé. Ento kissú fuain añára fañs class or maze gorí bolla aiyé, aiyé de añára fuain unore kissú testing gorí sai, testing gorí sai de añára uggwá fuaiyó fañs class or maze goli ore fonná fore foijjonto fuain añára lon no fai. Ei hísabe añára fañs class rakí no fari. Accá, to er bútore ei hísabe arekkán hotá tui yad foijjé, 2002 or maze óibo, na 9 maze óibo, Afrikar tai Sinigon ange maze, Sinigon ange Dhaka munor maze uggwá kaba foñyari elaka jamba goijjil de. Toi son óile óit fare, son nam zodi bec hom óile óit fare, in añárar asé, añí uggwá headmaster accílam de, suru turu government añárar uggwá kitab dile diyar, ekkán faisala ariya. Elaka uggwá 3 din goijjil, 3 din goijjil de, de asé, 2 din de asé question ókkol goijje, ar last or din de asé, ribare zuab diya fore, er bútore question goijje de, er bútore zuab diya de, ere uggwá manúic ekkán sual goijjil. Hoóde duniyar maze hodún koumore ar hodún koumottú dekíto mone no hoór, mari felaito mone hoór, sák gorí, inore no mariyóre keén goille maijjé de yáttu ar behétor óibo, hoiyé ekbar sual goijjé de. Toi ubáye zuab der de hondilla hoito gele manúic unore zodi mara fore de yíanor bodolar maze zodi edugga nation to elómottú zodi háli gorí félai faro, elóm foitto no do de, en hoito gele manúic unore tuáñrattú mara no foribo, inore tuáñra góror maze goru sóol faille fán, tuáñrattú mone hoó de en gorí ore zorai hái fariba, hangorái hái fariba, alu hái fariba, ruwai ruwai fariba, garíyo mari fariba. Toi ei hísabe añárar hás gorí de asé, añárar asé Bormar maze de accílam de er bútore, añárar asé, education or maze beci, hás gorí hoito gele genocide yián hoó foribo. Toi era aiyóre de asé 3 bosór, yáto 3 bosór abar ói zar goi de ere, tuktu rakte ken boiya de dure bok forer. Ar kissú maincé de asé, añí yar agó hoilam, añára de asé kissú private school hísabe kúliyóre, ere hono, añárar hono kom foicá asé de no, noóileyo tará de asé dekíleyo, no dehe fán gorí zagói, añára hono dhoilla de asé systematically tura mura fonná forai, kissú fuain. Bekkún mili noóile de asé, fura fura ken bekkún mili endilla system loi fonná forer de, noóile 500 óibo de fuain. Toi endilla fuain, ehón mastor sábe hoiyé fán de asé, héndilla ale de asang, atta de asang, fonná foribolla opojukto óiye de fuain, hodún asé hoito gele, Mondo Busidong or maze 2017 last of sera añára saito gele, 60,000 or uore fuain asé. Natong ta se gana ekku July mac or chomsa serang loiyóre Mondo Kraing ottu añáttu Mondo asé de ere, 60,000, 70,000 niba asé. Er bútore to 500 tani fuain zodi fonná forer de hoito gele, en to somun na bum fuain era aiccé, ei hísabe 50,000 foijjonto fuain de asé, ere fonná foijjé de fuain, fonná forer de fuain aiccé, en to 500 tani fuain zodi fonná forer de hoito gele, ar fuain no halot hondilla. Ji. Accá, fuain un fonná no foredde óite gile mumkin annage Rohingya koum unor dase halot hondilla óibo. Ji. Ze koumottú elóm nai, e koum dase bála, bura, gom, hóraf, hom, acá, óiban, luwa kuáñre hoóde kessú no sine. Galaili goilló, galaili goijjé de yián hoibó. Firiló, duwa fitte de yián hoibó. Ji. Te mogor ite buzí no fare de, insanottú akkuáñre ki lage de, insanor akkuáñre ki, insan hoóde iba ki jinis, ibattú hondilla goillé insan boni fare de. E hotán te buzí no fare de, buzí fare tattú ar ecáñge nai de suru turu re. Luwa kuáñre hare hoó, insan azadi hare hoó, suk hare hoó, cánti hare hoó, kamiyabi hare hoó, iín otte añára dase forok gorí no sini. Mumkin zaiyóre dase añára tura sinno asé de yattuare, bec sinno ói zaile aró añárar koum dase beci dure fori zaiyum falla. Yián ekkán dase beci surin gorí. Yián. Toi arekkán one sual goijjó de ki hoité gile, Covid kalar maze fuain ókkol dase fonná fori no fare, no faile dase mumkin keéngorí ore fonná foraile, Covid ottu hondilla gorí basi faribó fonná foraile, endilla hotá sual goijjó falla. Covid kalar maze dase fuain ókkol fonná maze, fonná to háli óigiyoi, fonná hoóde iba, yá to fonná, honó ekkán ham hoóde iba, gorát táile yíanor uore goittó mone hoó, gorát no táile hoddin óite óite yíanor uore goittó mone no hoó, dokkóla sek de hoido. Ji. Toi kintu ehón fuaindóttu fonná no foitté no foitté, fonná fora fora hoóde yían dase kéyal giyói, arekkán ar dui lak payment zange diyan painting gore endilla hotá halot hoi de. Ji. Toi mogor, toi háirok, yíanor dase zen decor hotá dase, añárar ere fut ofra latta, alom fora latta, fonla latta, dosola latta, maze dase time break ókkol furo furo gori gori, inor amot friendly susi gori ore dase dec banaiye. Iyó dase endilla amot añárar komunor añárattú zodi friendly tutong goittó mone hoile, saira zedún fuk asé bekkúne mehénot gori ore, Covid kala óile iyó, Covid ottu basi ore, Covid ottu keéngorí basi fare de hor simenti keéng asé. Covid hoóde iba kusa gore de roga, khe roga ói, iba beci dóñr ekkán maincóre luksan gore de iba era mohor amottu basi fare de torika iyó nai lage duniyait. Ji, manúic uggwar loi hoto tobot ta foribo, mask gora foribo, hát dua foribo, bade dase, ki hoóde, háiccaile, háiccaile dase, kissú tissue, kissú nakot, galot kissú diya foribo. No fare de óite gile dase, átot baiyala diyóre, háiccaiyóre óile sabun diyóre hon dui fela foribo. Endilla kakoni ókkol asé, kakoni inor óile estemal goríyore, endilla torika maze zodi fonná fora de óite gile, ar kissú fonná fori faribo zodi fonná da endilla, añára decor bútore asé, kempor bútore asé, kempor baáre asé, government asé, NGO asé, UN asé, ítara bekkúnore zodi añára bekkúnore bubong gorí zodi hamman añára gorí de óite gile, andange añára Rohingya dase poiyarela buli bála óibo buli acá gorí. Rohingya koum duniyar maze basi táibo buli acá gorí. Ar noóile Rohingya koum duniyaittú furai zaibo, namottu furai zaibo buli andaza mor ekkana, mor ekkana dilor maze endilla ariya. Acá gorí mor duniyar maincé dase añárar kissú zin, añárar kissú mocuwara dit, in loiyore, in loiyore bafiyore, inore funiyore, kissú Rohingyar education ola buli ore sáñti boniyore, Rohingyar fuainde mumkin dase fonná foriyore, anage Rohingya koum iba dase duniyar maze basi táiyore, insan dóilla gorí soli faribolla buli ore, modot goríbo, pabon goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, walaikum salam. Beci beci cukuriya, masha, tumi cúndor gorí añáre buzai dahaiyo. Toi añí same sual enán añárar brother, ki hoó de, Tin Linsore añí sual goijjum. COVID-19 ibattú, COVID-19 biyaram iba solat asé hoile, continuous asé hoile, añára education ore ki sis ókkol dahá zaibo, añárattún ki bodola bodoli ókkol, ki difference ókkol añára dekíyum samor future mazé. Toi fúañti fúañti añárar e problem iginore añárattú keéngori solve gora zaibo. Specially ze refugee ókkol ehón Malaysia mazé asé, tarár babute tumi better gori añárare yián hoi dahái faile beci behetor óibo. Hotá buzí no fari, añárar moto hoó. Ji, cukuriya. Boin, añí dase foila sátor mazé añárar ehón ziba fuain fonná foribar laikká ór, zeén niki 5 bosóror uore lóti 18 bosór foijjonto óriya. Ji. Iín óilde añárar beggún, ya ziba añárar community, añárar Rohingya koum hoiyóre uggwá gór asé. Iínor sárme óibo de kúnra, zeén niki ehón onorá dikká añárar mastor sáb, Amanullah sáb dikká. Toi endilla muhímmor thaimor mazé endilla kúnra óibo de hodún añárar noya generation. Iín zodi añárar, iínor zodi añára produce quality zagar mazé zodi boa gorai di no fari de óile muhímmor thaimor mazé añárattú añárar community re rakíbolla honó kessú sahara no tákibo. E hísafe ehón zenne niki añárar iya fuain asé, inore continue goríyore añárattu ki gora foribo, yián añárar zimma. Muúmikká keén loi zaibo de na. Te ehón añárar Covid zodi muúmikká cúru gorí zodi táke de óile, acá gorí de muúmikká aró ho bosór táke hoi no fari. Toi endilla zodi time or mazé zodi añára iya fori giyé goi, toi endilla zodi aró táke de óile, toi ibáre añára keén goríyore loi zaiyum? Toi elóm zenan niki añárar cíkka cíkki process asé, yián ódode ekkán example saile ziyán dilla ekkán cúnar siyolor dóilla. Te ere zodi mazottu añárar fuaindor 1 bosór, 6 mac, 3 mac endilla zodi cíkka cíkki ziba añárar school asé, endilla itarare cíkka gorai no fare de óile, itarar demakor mazé fonna hóde hénnan ki no tákibo, yián to fora zaibo ek dine to ek dine, ek dine to ek dine. Te baf maye zodi hono line e ziyán mazé añárar somaj asé, itarar añárar báiyain ókkole, dhoóñr dhoóñr ókkole zodi ki fuain inolla zodi ki hono ekkán line zodi ore no bafe de óito gele añárar fuain in de asé muúmikká zaiyore elóm hóde yián ki no sinibo. Toi totally muúntu ekkán háli zaga boni zaiboi. Háli zaga yián loi de hítarar fore zodi honodin fuain hún bade ar hodún aibo de híine hoikká goró toi mazottu háli óibo de hí ítara no tákile añára ehón itarare zodi no fari de óile muúmor time or mazé itara ar hodúnore no faribo. Eén goitte goitte añárar koum ibá kúñra de asé sárme totally no tákibo de héndilla añí dekí. Kiyólla híyan añárar e zibá niki goto bosór lóti Covid foijjé híba óiye de asé beci asór eddur dehá za diya, zendilla niki añárattú zodi iya time or mazé zodi ki hono ekkán zodi option no táke de óile fuain inore tíya gorai rakíbolla process or mazé. Toi héndilla aró añárar báiyain ókkol zenne niki ere Malaysiar mazé asé, oinno decót asé, toi fottí ekzonottú zehón añára así, añárar zimma fori giyói. Kiyólla ehón oinno koum, oinno decór mazé develop óiye añárar koum hono ekkánor mazé ki ói no fare, giyai hínor mazé entry mari no fare. Endi tará dikká goríyore, mani añárar fuaindore fonna foraibálla. Te hísafe añárattú eén hodún zinis kiya gora foribo, zendilla niki añí yar age hoilam, añára keéngoríyore, yátoba góre góre zaiyore, yátoba añára hono online line loiyore, añára mani añárar fuain zendilla iya bazi zargoi, fonna forattú tarare keéngoríyore añára zendilla line gore rakíyum. Te endilla añárar Malaysiar mazé asé, oinno bidecót, Bangladecót, Bangladecór kemor mazé ekkán añí beci muckil dekí, kiyólla ere ehón yiánte, itará yiántu aró kemor mazé ekkán gore giya ekkán de óiye, oin loiyore, yiánte yiánor mazé aró itará yián mazé 42,000 manúic de asé effect óiye buli hoór. Toi yiánor bar kúla asé de hún ódode, mui acá gorí de tará zenne niki ere community learning center asé, gura gura 10 zone, fañs zone, endilla zibá niki process aijjó foijjonto asé de añí kessú dekkí, añí endilla beci iskulor giya ókkole contact gorí aiyé. Toi tará zodi ke ódode hénti, zennún niki fonna honnún no fori no farer, honnún honnúnore fonnar uzur diyan no der, inore tará zeddúr fare héddúrot nizaiyore, tarare time ókkolore divide gorí, yián to añárar mastor sáb, mastor Amanullah sábe hoiyé fán, fañs kelas, só kelas, hát kelas, yar age fonna fori faijjil de, te héndilla fuain ókkol tíyaiyore. Toi añára ya zenne niki ebbere 2, 3, 4, 5 bosór zo fuain fonna forer, community class ókkol mazé in bon ói zargoi de Covid or zoriya. Toi here tarattú keén gora foribo, sair fañs zon, sair fañs zon oinno górot nizai, góror mazé, góre góre nizai, yátoba sair fañs gór mili mili ekkán góror mazé dola gorí gorí process iba zodi zari raké de óite gele, añí acá gorí de kemor mazé yó muúntu ekkán Covid zetodin fán no fore, etodin fán mazottu ekkán háli zaga no óibo taralla. Ammá tai mani agor dikka kemor mazé zendilla basic education zibare giya start gorí ore aiccé, héndilla lagadon táibo buli acá gorí. Héndilla zodi no táke de óile, ar añárar bidecor mazé zodi ke añára hono line loi zodi ke fuain inore lagadon fonna study gorare zodi ke añára giyar uore no raké de óile, darir uore no raké de óile, mazottu háli zaga boni zaibo de hétolla, zodi ke háli zaga boni zaile, muúmor time or mazé añárar community, kúñra koumor kúñra gún zate ke añára tuwai de no faiyum ar, hétolla buli añárar fottí báindottún time ibar mazé zeddúr faro, ze line e faro, e line e zibá niki study, fuaindor educational process asé ibare zari rakíbo buli acá gorí. Añár hotá eddúror mazé yián céc ói giyé. Ji, ya, te information diyo, especially Malaysia babute, te bade Bangladesh or maze yo, añárar torfóttu ki goron sa, mane how important it is. To ya, te ya, Siyama Rashida, tuáñr opinion ki, tuáñr, mane, tin, iba endilla sola tákile, continue gora tákile, añárattú ki goron sa? Toi ba, añára nize baze problem ohón ókkol, ki hoó de, masala ókkolor babute mocuwara goijjí, añárare, ki hoó de, point out goijjé. Toi masala igín añárattú nize baze keéngori hál gora foribó? Añára Rohingya hísabe añárattú ki goron sa, group hísabe ki goron sa, individual hísabe ki goron sa? Are baccá guri, 2 minitor bútore buzái dahá gele behétor óibo. Siyama Rashida, tuñí asó né? I think Siyama Rashida internet kessú óiye félai. Añára sister Azima, tuáñre sual gorí zai, same sualor nam. No, no, she needs to unmute. She needs to unmute herself. Oh, I didn't. Tuáñttún, tuáñr ze nuwa, ki hoó de, mic asé, uá lal direct asé, to ibare tuáñttún kula foribó, to bade tuñí hotá hoi fariba de. Gorí di, to, Ji, ji, thank you, cúkuriya. Ji, ki sual goijjó? No húni. Amar, please. Ji, ji, añí tuáñre wafes gorí dahái. Baccá gorí tuñí añáre juab di fariba. Añár sual óiye de ki hoilé, COVID-19 gyaran ibá samottún endilla continue gora táki hoilé samottún aró óit fare bosór, 2 bosór, 3 bosór fán tákile, bono, añárattún ki goron sa, añárar education mane añára ki ki bodola ókkol dekíyum, ki ki difference ókkol dekíyum, fúañti fúañti añárar nizottún, añárar zedukkún educational ore ehón masala ókkol asé, éginore añára nize baze keéngori hál goijjum, toi COVID-19 ottú keéngori basi tákiyum, tuáñr opinion ekkena gorí baccá gorí añáre hoi dahá faile behétor óibo. Ji, ji. Zodi se COVID-19 salak gorí, ere zodi se mumikká aró táadde óite aile, macátara hoiyé fán, fuain ókkol suzi goitté, fuain ókkol de bicí dur ói giyói, ya, fonnalla, esatalla añára uggúa, ehón añára zeba lokko ammare forar, iba ammare ziba Rohingya dona asé, iba ekka bicí gorí ere, de asé mehénnot goródde híyan zoriya de asé, fuain suain de asé, ekka lagat asé, aij foijjonto. Ar oinno office ókkol, ar oinno NGO ókkol diye de, iskul ókkolor mazé de asé, aiyére sain gorí gorí zargói de, boi táiyére zargói de, hono hotá nai, noóile futu mari der mac mare ebbar. Toi fuain horé, tará horé, mastor horé, aijjó hoóidde no horé. Ji. Ekkán diyan tinnán héndilla soledde asé de eriya, here, masabe, mastor Muhammod sábe hoiyé fán. Te 500 fuain foijjonto aijjó cúndor gorí ere COVID or bútore de asé héndilla, 500 fuain foijjonto no óibo. Ende lage to fonná foredde, ar gin beggún siri siri giyói. Ji. Ere bec bák de asé, kiyólla buli hoilé, maa bafottú ekkán gorí ere ki nai, kucíc nai. Maa baf uneducated person ókkol óiye, decor mazé tará fuaindóre fonná online gorí foráibo de. Keéngoillé fuain de asé, fonnár uzu diyan dibo de. Yián no hoó, fuaindóre bana hána císadde de asé, hoós dibálla de asé, híkka de asé, peñbo koiyum híkka de asé, hélp bicí goré fuaindóre. Fonnálla buli ere de asé, ítara iya no goré, tight no goré. Toi héndilla óile aró de asé iskul no kúle héen hoilé, mastor dure giyé héen hoilé, maa baf de asé héndilla educated person no de sailé, tará tu bicí muckil ói giyé, ehón fonná fora, fonnár uzu aá de asé ikká thainte foijjonto aró iya to bout asé, aró zeto deri óibo, eto mumikká de asé thanibálla de asé bicí muckil ói zaibo héen lage. Ji, ji. Toi añára ze bollokkor mazé fonná forai, hé bollokkor mazé mastor táke 24 gonta, moloi ókkol táke, de asé nurani dur gorí kúille de, Arbi loi diyére de asé, héndilla Burmese language óite, English óite fora de. Endilla iskul diye de hétolla fuain dase aij foijjonto lagat asé de. Ere ende foijjonto COVID-19 no óite foijjonto iskul ókkolor mazé fonná fora de dekíle gaa unta. Fonná só no fora, hánna gane tolop há de in, nudun hojja der, maramari der, hañda hañri, ere añár góror muúntu hokkán asé center. Toi nasa der, gana gaa der, mastor ókkol tará kintu tará hotá hoói háñcer. Toi beci sá bec bák endilla de asé, endilla dhamor iskul ókkol, BRAC-or iskul ókkol, UNICEF-or iskul ókkolor mazé beci sá endilla lok fa za. Ji. Te ere 5 bosór lóti ere cúru gorí ere fuain fonná forar hénkele, sai class 1 hénkele, añára ekkán diyan mazé level kúi gorí ere dahái diri. Hon, onno iskulor mazé beggún ekku fúañti, 10 bosór zoli fúañti, 8 bosór zoli fúañti, 12 bosór zoli fúañti, 5 bosór lóti cúru gorí, ere honókkada systematically honókkada nái. Ji. Systematically honókkada nái yó, ar de asé, honókkada ere hoibálla kessú nái. Fuain aró de asé ki ói zargói, ahlak fedar ói zargói fuain. Endilla, endilla iskul ókkol beci asé ere. Ere manúic añára de asé hozzon asé de ere, in hoi ere añárar hotá hona ere no, añára luni zui zotto mare. Hétolla buli añára hotá no háre ere. Hoilé yó de asé gar uore aibó. Hétolla buli ere refugee iskul inor mazé torki óite in beci ma bafottú beci strong ówa foribó. Fuain suain dottú yó buzá foribó. Endilla mastor ókkol no kala cóloiye, hát kala cóloiye, sá kala cóloiye, taré de no sine. Te ki forar de, te de no sine, te de hoi no fari. Te endilla mastor ókkol, ar Bangla mastor ókkol raikké de, English kessú foraile forar, no hoile no forar, fuain dottú buzan fuzar gore. Ji. Te beci ocántit asé de, problem híyan. Ji, ji. Ji, beci. Forar de bála asé, iskul ókkol diye de bála asé, ere develop ódde beci hom. Ji, ji. Te yíanor zoriya beci ocántit así. Toi, ar ei mastor ókkol no kala 10 kala cóloiye, tarare training cúndor gorí diyore, fuaindóre hondilla gorí foóñsai faribó de. Ji. Híyan ekkán gorí agottú mastor ókkolor agottú, teacher ókkolor agottú dase training diya foribó. Ji, ji. Ma baf ókkolor dase meeting or mazé matai buzá foribó. Elóm hoóde yían ki ciz de. Elóm foille keén de, no foille keén de. Ji. Te tarike ponze, edda hoto fuain, edda hoto mastor, edda hoto ma baf. Tini zone zodi se kucíc no goille, elómor torki dase uormikká uronor beci bar. Uormikká develop óite tin kisím maincóttu dase, fuañratti dase try gora foribó. Edda hoto mastor táa foribó, edda hoto fuain táa foribó, edda hoto ma baf táa foribó. Te hé buzi dase fonnálla buli ere dase tara asai gori ere tara fonnálla buli ere mummikká dase try gori aibo. Ji, ji, toi ji, cúkuriya. Yíanolla buli ere, in ki hoiyum, ke era be nize mari ta di, ke holiye bafani, ke holiye bafani. Yar ekkán fura mamala ekkán óiyore, bana háiyum kengori, loiyum kengori, híkka sinta óigiyoi, honnát táikkum, honnát gúm zaiyum de, honnát boccúm de, maincóttu dase. Ar hodún no furedi tara yó agana guttaralla buli ere beci ocánti, duñra duñri. Héndilla halotor mazé, yián báfi de eriya, muúmikká keén goille añárar fuziyan iín torki óibo. Fonná forar de center diye de thík asé. Rohingya iín, center iín loiyóre develop óibo de beci no buzir. Hokkán center asé de develop óibo de héndilla lager. Ere beci beci ende cótkara diyanor mazé lager de, ar gín beggún héndilla kéla de deban. Ji, ji, ji. Ji, thank you. Tui añáráre beci, ki hoó de, real situation ground or mazé asé de, éginor babote buzái dahaiyo. Añí note loiyi, take goijjí hondilla óile tui mani añáráre ehón hoó de ki óile añárar mastor ókkolore training diya foribo. Tar bade ma baf ókkolore serious gorí, mace mace meeting or mazé parents meeting gorí gorí bade cíka foribo. Fuainde hoddúr fonná far, fuaindor, ki hoó de, hoddúr kamiyab ór, homework gorér né, te bade class or mazé time ot uçér né, mani class or mazé behavior hondilla, mani tara hasolot hondilla. Egin beggún ma bafore time time update goron, ma bafore moshwara goron. I think yián óilde beci cúndor za hotá. Same problem añárattún Malaysia mazé asé, mani añárar mastor ókkol asé de egin train no, te bade ma baf ókkol serious no. Te tui hoó fán añárattún mastor ókkol asé, educated manúic ókkol asé. Maybe añára tún training ókkol, module ókkol bana foribó añára torika loi. Toi suggestion yián diyé de yiánolla beci beci cukuriya, beci házar suggestion. Toi sister Azima, toi añí de bout sual gorí félaiyi, añí tuáñre sual gorí, añára tui hoi bade bono, añára question or floor open goijjum, toi audience ókkol asé de, Facebook live ottún saá de tará aiyé de, toi bade añára Zoom or maze direct join goijjé de, tará añárar question lekí faribó, toi bade añára sual goijjum. Toi sister Azima, beci betta gorí bade tui añáre hoi do, tuáñr opinion ki? COVID-19 biyaram ibá samottún solat tákibo hoile, continue tákibo hoile, añárar education or ki difference ókkol aibó, mani ki dahá zaibo? Toi fúañti fúañti añárattún ehón tuáñr suggestion ki? Añárattún e masala gínore keéngorí hál gora foribó, keéngorí solve gora foribó? Tui añárar ekkán gorí betta gorí buzai dahá zai behétor óibo. And then añárar question ókkol audience loi zai. Thank you for the questions. Mane two part asé, uggwá question óilde continually ki óibo ar ibar solution ki. So I think zodi COVID continue gora tákile, I think misinformation beci ói zaiboi, especially camp or maze ar Malaysia maze asé de ítara yó misguidance beci ói zaiboi, kiyólla añárattún fottí ekkán cizor maze lack of knowledge asé. So ar añára maincór hotá beci fúni, nize fora no tuwar. So misguidance beci ói zaiboi goi, proper añárattún treatment no tákibo basically, to sanitizing no tákibo, ar ziba social distancing asé, iba uggwá huge problem ói zaiboi. And education completely zaiboi, ar uggwá panic beci ói zaiboi. Panic mani, panic beci ói zaiboi goi. So ehón sual óiye de, so eginor solution ki? Eginor uggwá simple solution óilde education, period. So to ehón sual aiccé de mani hondilla gorí fonná gín aibo. So añár opinion or maze, I think zendilla añárattú Malaysia maze, Bangladesh or maze NGOs ókkol asé, humanitarian aid ókkol asé, iba sirif, it's simply itarar job no, mani Rohingyar crisis ókkolore endilla giya goron, help goron. As a Rohingya, iba añárar zeduggún youth ókkol asé, añárar parents ókkol asé, as a community leaders, iba añárar zimma de, añára NGOs ókkol loi de, humanitarian ókkol loi de, fúañti añára itarar fúañti ham gorí. Zendilla already zodi basic education tákile, so aró mani higher education hondilla gorí añára kúli faijjum, añára nizor fuaindólla. Iba añárattún itarar loi dola gorí gora foribó kiyólla, itara even though itara NGOs de humanitarian ham goríle yó, itara mani añárar ki beci most needed ki asé de iba, e duggún no zane. So iba añárar responsibility, añára itarar fúañti ham gorí as a youth. So, and then yián ói bade, yar bade arekkán ki asé hoile, zeduggún añárattú youth ókkol asé, zendilla Malaysia maze asé, already bachelor asé, political bachelor asé, itarattún engineer asé, economic asé, aró bout dilla subject ókkolor maze añárattú beci dilla educated manúic ókkol asé, female and male, even Bangladesh or maze asé. So añárattú ki gora foribó hoile, as a youth, even zodi añára uggwá, fottí uggwá youth e zodi, like, 0.05% zodi añára mani añárar community maze zodi educate gorí dile, zodi one number in beggín zodi add gorí aiyé dile, añára 80% or uore mani añárar nizor koumottú nize help faibo. Endilla, let's say, añí zodi whole matha maze, like, 0.5% uggwá mani nizor community maze añí distribute goijjí. So endilla zodi aró 100 zodi uggwá mani youth zodi endilla contribute goijjí dile, zodi one number ibare add goró dile, like, almost 50% already añárar through añárar koume help faibo. Secondly, ar zin 50% asé, egin óilde añárattún, añárar NGO loi de humanitarian loi fúañti ham goríyore, toke egin añárar nizor koumore diya foribó. So ar uggwá aiccé de ki hoile, añárattún nizore educate gora foribó, añárar parents ore educate gora foribó. Yar bade añárar society re educate gora foribó de ki hoile, mani education hoó de iba uggwá first priority fottí uggwá maincór dilor maze, demakor maze táka foribó. First thing. Even añí onore uggwá scientific, uggwá añí onore fact dahái dahái. Uggwá pyramid asé, zibar maze uggwá maincór physiological need or uggwá basic óilde hána de manúic ibar uggwá táke de zaga. Kintu ziba uggwá second most needed uggwá asé, iba óilde fonná. Yar bade aiyé de safety, concern, love, in beggín yar bade be pyramid ibar maze top ot aiyé de. Kintu ziba second most needed asé, iba óilde añárattú education. To onora dekí farar añárar community maze, like, 10% ot educated endilla nai. I think, I don't think so. Te ar uggwá hotá óilde zodi añára zodi really change zodi añárar ground or maze sai dile, first thing añárattú nizore nize change gora foribó. Secondly, añárar family maze change iba already ai zaga foribó before iba ground ot foóñsite. Te bade be eventually be iba hore zaibo de, ground ot zaibo de. Kintu I have to change myself first. Yar bade añárar family maze already añárar, iba añárar mentally añárar Physiologically añárattú ibá aiza goríbo de ki, añára hámaká uggwá change ainto sai, ibá añárattú already start gorí dahá foribó, because zin añárar first generation asé, ígin añárare sai sai ibá grow up gorí de tolla. So, ar uggwá hotá asé de ibá ki hoilé, as I always say, uggwá maincóttu zedún talent táibo to goi, kintu ígin daháibolla uggwá platform lage, uggwá zaga lage, mani talent ibá añára hoçé dahái faijjum. Let's say, imagine goró añí ehón Arkanor mazé así, I could have got married, right? Añár cádi ói zaito probably, kiyólla añárattú uggwá honó mouka nai ehón fonná foribólla, as a female, as a male, like, Arkanor mazé male, female same, kiyólla ére honíkka opportunity nai. Kintu uggwá oinno decór mazé óile 50-50 asé probably. So, etolla zedún onottu talent táibo to goi, imagine añí Arkanot así, añí honódin doctor bonim, endilla sopna táki, añár generation zin future mazé ancestor aibo, ítara to gorí no faitto. So, basically, zedún talent táibo to goi onottún, uggwá platform tákon, ibá uggwá beci most important. To platform ibá añára hondilla gorí di faijjum hoilé, zedún añárattú youth ókkol asé, ígine añárattú nize baze contribute gora foribó, passionate loire, ar añárattú NGO through ham gora foribó. And last not the least, zodi one real change sodde óile, I'm saying it again, one nizore agottú start goró, onor family re goró. Eventually, inshallah, beggúnore ai zaibo goi. Assalamu alaikum, jazakallah khair. Ji, very good. Beci cúndor gorí buzá dahaiyo. And tuñí hoó fán añára change sai hoilé añárattú nize baze change ówa foribó. Añára abroad dec ókkolor mazé así, Bangladecot, India, Malaysia, USA, bout dec ókkolor mazé así. Toi añára nizor language fore cúdu fora félai, añárar fuaindóre language ibá añára no cíkai. Toi I think that shouldn't be the way. Añárattú endilla no gorón sa, añárar culture, añárar language, añárar history, añára honnúa de na, añárar root iyan añárattú maintain gorón beci zoruri. Toi bade tuñí arekkán hoiyó de very important ki hoilé, añára beggúne involve goijjí hoilé, añára 80% solution añára nizottú naibo. Añárattú areggúa maincóre zai bade, dóra zai bade, solution de hoi bade ar diya no foribó. We can find our own solution, which is very good. Toi añára... Can I add one more thing? I'm sorry. Yes, yes, go ahead. So last thing óile ki hoilé, zendilla niki añára oinno decór mazé asé, Bangladecór mazé asé, Malaysiar mazé asé. So, mani añára most of the time añára sai de uggwá Western countries e añárar problem solve gorí dók. But ibá óilde añárar uggwá primary solution no. Añárar primary solution hoidde óile ki, ar zone añárar help goríbar agottú añárar ki gorí fari yián tuai fara foribó, first thing ibá. Zodi añára endilla tuai faijjí hoilé, ítara last ottu zaiyóre añárare at least maximum gorí farer hoilé 20% gorí faribo. Kintu 80% solution zibá asé, añárar uggwá zibá genocide, ibá ki, mani zibá uggwá majorly ibá 2017, 2012 ottu lóti óiye, kintu e generation zibá asé, ítara añárar nam leféla di ibá itself uggwá generation egin, like añárar grandparents, ítarar great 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 parents, beci zomana lóti óiye genocide ibá. So añárattú nizottú nize 80% solution tuai fara foribó, ar 20% ba añárar Western, ki hoó, United Nation ítara ba help gorí faribo de. So etolla agottún añára nizore nize añára zeddur contribute gorí fari, ibá añáralla maximum important. Assalamu alaikum, sorry. No, no, you're perfectly fine. Toi very thank you, beci beci cukriya. Toi añárattún already beci sual ókkol asé, I think, ekkán gorí sai di no, añára question audience ókkoltún loiyum, loi bade añára solve goijjum. Just 1 minute do, añára question gin. Toi añárar ere bekkún question beci óiye. Buzi no fari. Tuáñrattún sual tákile tuáñra átore raise gorí fariba, tákile añára tuáñrare ki hoó de, unmute gorí tuáñra nize nize sual gorí fariba. Yes, Kima, Kima, you can unmute yourself. Yes, Kima, Kima, you can unmute yourself. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí uggwá Rohingya maiya. Aijja maze uri beggúnor maicá ókkol, mane, ede speaker ókkolor hotá fúniyóre bout cúndor lage. Añáttu mane ekkán mainot asé de, ehón individually ehón zar bote te ze bála gorí buzái deháiye, ar somosto solution ki de, yíano bout zone bout dhoilla gorí solution diye. Tarfore main topic óilde discussion óilde COVID-19 óiye de time or bútore do mane fura fuaindor education or babute hondilla óiye, yíanor babute. Toi mainly zeto maze focus education ehón en óiye fuaindor uore yían gorá giyé sábore. Añáttu arekkán zana asé de ki hoile mane añára 1 million over manúic asé, ere eddok fuain asé mane ki, gura fuain, gura fuain mane 18 bosóror nise fuain asé. Ere maze mane 91% mane zetará 15 bosór ottú 14 bosór fuain asé. E 91% ottú mane ek fura school hoiyóre school zaibolla nai. Toi tará tákuk ba no tákuk. Toi mane 30%, 38% tarár boyos 13 bosór, 14 bosór asé. Ítara mane school ehón bondo asé. Toi añí yíantu buzí faridde mane 13 bosór óile center asé go. Toi gúm fuain mane ehón school mane zaga nai. Toi yián hoddé óile ehón webinar ibáre arrange goijjé de RWDN ottún mane arrange goijjé de yián hoi fari. Toi eggúa eggúa ese organization mane koumollai aró women development ollai ham gorí sáfurore. Ehón Bangladecor maze asé de, Bangladecor campor maze asé de Rohingya refugee, ze mane specially mela fuaindollai buliyóre educational part or maze zaiyóre ki modot tán gorér ehón currently. Ar ziyán asé yían óilde ehón añí ziyán asé hoi fari yían zen fuain, gúm fuaindottu ehón school nai sáfurore mela fuain mane 13 bosóror over óiye de tará to ar honó mane ki nai, time nai, ekkán zaga nai de tará time ore fonnar maze spend goríbollai. Tóile automatically taráttu góror bútore táka forer, tákile góror bútore tákere hoile mottor parents ottu mane tarallá ham goríbolla hoile biya bad ar kessú no dekí. Tóile 18 bosóror nise biya di félar de yián óile mane human rights yián against gorí ói zargói, mane violence or mikká ói. Te beggín mane consequence beggín mane beci hóraf dahá zar. Te ítarare 18 bosóror nise ór di bade yó ítara mane ítarar biya cádir maze yó mane bout dilla violence ókkol, domestic violence ókkol aiyé. Te ítarare iín mane stop goríbolla, ítarallá education part or maze hoilla system loi ar hoddúr modot ókkol ehón currently gorér, yián ki zaintam? Ji bon, thank you so much. Tuñí sual goijjó. Tuáñr sual óilde ki óile añárar RWDN, Rohingya Women Development Network e ki gorí zar, issue igín solve goríbolla. Añí tuáñre beci batta gorí juab di, tuáñttún aró hoito mone hoile añí Facebook or maze noile WhatsApp ottún add gorí bade hotá hoi fariba, añí tuáñre lamba gorí buzai diyum. Lekin ehónor time ore ói añárattún program asé, añára mane ehón ókkol educate gorí, fáñti fáñti átor hamó di, taki tará financially independent bade etarar problem tará nize solve gorí fare fán. Toi beci beci cukriya, tuñí añár loi direct zogazog gorí fariba, añí tuáñre aró beci information ókkol di farim. Ar zetókkon topic COVID-19 or de, ki hoó de, education or de, toi añára iginore focus goribo no. Toi arekkán request asé de añáttu ki hoile, tuáñra zena sual tákibo, sual yián ekkán gorí batta goribo no, 20 second, 20 second or bútore hoi dile behétor óibo. Taki añára beci manúcore time di fari fán, sual goribolla, fáñti fáñti beci time no lagebo no. Toi añárar areggwá murubbi Muhammad Yunus Rengunottún, sab tuñí át tullo, tuáñr sual asé tákile tuñí sual direct gori fariba. Assalamu alaikum. Añí hono sual no, ekkán gorí 2 minit anik ekkán add goríbolla saitto. Onora zedún de asé hás gorí ore discussion goijjó, ín bekkín de asé refugee camp ore, aiccí keéngorí ore, refugee camp ore base gorí ore hoiyé de endilla halot dahá zar. Hás gorí yián beci cúndor hotá. Ar COVID hoódde jinis íba loi ore, education loi ore, ehón halot de asé beci critical óiye de hísafe. Education donor agottú zibá niki añárar asé Miss Azmi ar boine hoiyé hotá Amerikattí. Hás gorí ore asé añárattú eggúa group bana foribó de, advocacy group kaimot de. Íba iyé asé ehón hoilé fán, añárar boin de asé Rashida ye hoiyé fán. Education de asé óiyaite students, parents, hás gorí de asé teacher fúañti de asé community de asé engage ówa foré. Etebare group ibá ki gorí gorí gile hár kempottú de asé endilla group banaiyóre agottú de asé nizore ehón hoilé fán de asé nizore piñapi goríballa de asé nizor group ore piñapi goríballa education diballa buli ore education hoddé jinis ki hoddé yián de asé age de asé, ítara parents ókkolore, teachers ókkolore train diya foré de éilla to aró zibá niki India de asé President Doctor Abdul Kalam e primary school or maze zai zai hotá hoó. To héndilla de asé piñapi gorí ore education hoddé jinis íba ki íbar duara añára ki fare de, íba yá añárar hoddúr loi zaibo de, íba no táile añárar halot hoddúr loi zaibo de yián zanaibálla buli ore Mastor Aman sábore añí hoitó saidde one zodi initiative loiyóre advocacy group hísafe piñapi goríballa, education diballa, parents ókkolore, teachers ókkolore, community re, zar camp loite, héinla gorí ore zodi héinla group uggúa bone hoilé, hítara de asé, hámica de asé, stimulate gorí dile de asé, advocate gorí dile, maincé de asé, ibár ore interest loi aibo. To school ot fonná forar hoddé íba uggúa. Kintu fonná forar táibo, añárar fonná fora beci random. Random óile forar hoddé yián aiccé subida asé. Mogor éilla uggúa group táa foribó de, elóm hoddé yián, ki jinis hoddé yián, hár zaga zaga de asé hotá inore hotá foribó de group bana foribó. Yián mastor sábe ki hoitó sar hoddé yián, mastor sábottu hondilla manúic asé hoddé yián, Mastor Aman sáb ore de asé, kessú hoi aibálla buli ore de asé arz gora zar. Assalamu alaikum. Ji, Arekkán add gorí de, ziyán de asé, añárar de asé, boin Azima, Amerikattú hoiyé, íba hoiyé de technical de asé, education di faribálla buli beci zorurot jinis. Yián ore de asé, añára Sharifa, Shakira tara héçe de asé, yián contribute gorí faille hagos fonná eri mani one page. Héndilla literature moto gorí faibálla buli. Ji, Maisha, tuáñre sual goijjé, tuñí juab diba né? Assalamu alaikum, Maisha Yunus, cúkuriya. Maisha, sual nai, juab no, diyan dina hotá añí ekkán agottú hoi. Ehón ei de, covid hoóde iba ehón dabai ó faiyé, vaccine ó óiye. Beci din táito no. Ar maincóttu yián resident ói zagói, adot ó giyé kengóri soler de yián. Etolla covid beci táile 5 mac fore. Tóile añára to ehón sinta gora foribó de, covid or fore. Ehón fonná foraibar sót zodi añárattu, ehón fonná foraibar sót zodi añárattu English, history, geography ókkol no forai. English, history, geography ókkol no forai. Ehón foraile añárattu time kessú fora zaibo. Ki fora zaibo? Class foijjonto boro jinis óiye de yián óile añárar NGO ókkol asé. Maze ere bout NGO ókkole añárar fuaindore fonná forar. Fonná forar de ere tara ki gorer? Añárattu ze Islamic ze jinis asé, yián loi feliyóre, biyakkolore ki hoó de, sinta ókkol de asé. Ar ekkán óile, hone ki hoó de ki, Rohingya maincé, yián ore añí saidde, añára Rohingya uggwá mattú zodi 100 100 fuain, añára koumi Eto fuain beci óile añára laf óibo de, fuain hom óile añára céc ói zaiyum goi. Eto añára no dóri, añára gin añára goron sa. Biya gore hoó de yián. Yián ono Toi zetará no fare, bála gorí biya de de, President laf bout táke. Iín añára sensitive jinis. Iín añára cúndor gorí añára maincóre hoón za. Ehón mastor sáb, añára baf ma ókkol, tuáñr abas ekkán gori fúna no aiyér né. Ei, añí tuáñre ekkán direct sual goijjé, sual yián tuñí añáre bettá gorí juab dile bettá óibo. Ar hotá fúna no za? Fúna aiyér né, ekkán gorí bazar de tuáñr abas. Acha, añáttu network no giyé. Ziyán goríbolla añí cesta goijjum, zetará asé, tará sohojogita rasta óibo, incállah. Ji. Añárattún arekkán sual goijjé, ere, youth uggúaye ki hoilé? Fuain ókkolore online ottún fonná gorá foré hoilé, añárattún kengori fuain gúnore online ottún fonná gorá faribó? Kemp or mazé asé de, becibak kemp or mazé fuain ókkol asé de, tarare bál kure dec ókkolottún, noile bútore dec ókkolottún online or mazé kengori fuain ókkolore fonná gorá faribó buli hoibade ekkán sual goijjé. Toi sual yián nan goijjé de ki hoilé tuáñr, añárar mastor Amanullare sual goijjé. Tuñí añárar ekkán gorí bettá gorí tuáñr opinion, no? Añárattú hondilla program ókkol create gorón sa, online or mazé cíkaibálla buli. Toi baade fúañti fúañti hondilla gorí añára access di faijjum. Ekkán big problem asé de, ehón kemp or mazé ki hoilé internet nai. Toi online ottún fonná foraibálla buli hoór hoilé keén óibo? I think yián sual goijjé de kiyólla hoilé añár buzar mazé añárar fuain ókkol time borbad ói zargói, zendilla especially youth ókkol asé ehón, etara they are so eager, mani fonná foribálla buli. Te etaralla buli añára ki program ókkol create gorí faijjum online ottún, te hondilla torika loi etarare access yián don, diya foribó, yián sual goijjé, tuñí añáre bettá gorí buzai dehá faile behétor óibo. Yián óilde kemp or bútore mobile, online fade bout fuain ókkol asé. Noóile kemp or mazé 1000 2000 fuain asé de online ot asé. Mane Facebook ot asé, oinno giyat asé. Foittó zon noóile zetará fare ítara ekkán goríbolla rasta óibo, zetará technically zane ítara inar sohojogita gora foribo. Ere bútore añáttu beci dorhari ekkán hotá hoito mone hoó de yián óilde báca education or babote hotá. Añárar ere kemp or mazé education foradde UNICEF e local fuain loi. Báca or mazé local no laibo, añárar fuain de añárare foraibo de. Ere school or zaga ó asé, giyó asé, nelabuli gorí fare de asé, ere zodi añárar educated fuain ókkol 9 class, 10 class foijjé de fuain ókkol ere zai, fuain ine zodi cúndor gorí foradde óile, ere 1 lak manúic gile homor 40,000 fuain táibo, fonná foribo de. 40,000 fuain de tó zodi añára 10,000 fuain de zodi bála gorí banai de óile añára fura total koum olla yián ekká ki asset óibo. Yián ekkán añárar maincóttu kiyal rakí, hás gorí refugee camp ot asé, educated zara asé, ítara báca or zai, ere asé de fuain sain de foraibálla yián ekkán lo. Ar ekkán óilde ki añára kunor ekkuare no failleyó, zedur zetarare fari, zedur fari, zedur cúru goille yián continue táibo de. Ó kunore goríbolla buli cesta goille no, óito no. Ei edur gorí añí céc gorí. Time ji, thank you. Ji, ji, thank you so much. Toi arekkán sual tu goittó mone hoór, which is añáre ere diye de ki hoilé, higher education. Toi añárar becbar ki hoó de, primary, secondary education or babote hotá ókkol hoói. Higher education or babote mani añárattú ki gorón sa, higher education kengori añárar student ókkolore, youth ókkolore, fuain ókkolore di faijjum. Sual yián direct goijjé de añárar mastor Muhammad ore. Te mastor Muhammad, tuñí yián sual di fariba né añáre bettá gorí? Higher education. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi, de honó ekkán ham hoilé, gór kada bainte agottú tolottú foundation thík gora foribó. Foundation thík gorí ere baade uore mikká kutha dui tala, tin tala, sair tala, fañs tala banda foribó. Toi, ar ze honó ekkán ham, honíkkattú zodi ore zainna ham, gorédde ham zodi mazottu 1 bosór, 2 bosór no goré de óile ham yián foórai zagói, yián uzar goittó mone no hoó. Toi, ene añárar ede fuain ókkol asé, asé de, asé, 9 class, 10 class foijjonto fuain ókkol asé. Toi, asól añárattú ki gora foribó, hoitó gele, ehón mastor Amanullah sáb hoiyé fán de asé, añárattú မိဘ ဆရာ ပူးပေါင်း ကလေးပညာကောင်း hoó de uggwá Singapore mazé de endilla, añárattú agottú မိဘ ókkolore ene ene aré erokom mazé kabóla kabóla lagiyóre asé, မိဘ ókkolore foña fé gora foribó. Foña fé gori baade elóm ki jinis de, elóm foille keén óibo, elóm no foille keén óibo, mumikká de asé, elóm no foille koum un, yá to añárar koum buli no, sára world or mazé ze koum óibo goi, ze zagat óibo goi, elóm no foille hondilla óibo de, yíanor de asé foña fé gori, ze zeddúr asá asé, héddúror mazé zodi ore, añára zodi mamala yíanore akmati fo gori di fari de óite gele, ami mumikká de asé higher education olla bála óibo, noóile de asé eddúror mazé fesi zaibo. Te beci fuain de asé ere 2000 tiañ, 3000 tiañ lla, no kelas foijjé, 10 kelas foijjé de fuain ókkol sóorir mazé goillé de asé. Te fuain unottú ek lombore foribálla zaga nai, dui lombor de asé ki hoó de, ítara de asé inor kimot damore no buzé de huro turo ore, ar in foribálla kucíc no gore, foribár zagao nai. Te inore keéngori foribár zaga banaiyum, ar keéngori foittó mone hoó de endilla tarare de asé sek dere mui gori di faijjum. Duiyán ham zodi añára gori fari de óite gele, incállah añára akre kintu cúru gori 18 hasta foijjonto foiñarere añára de asé omra omra, ta pre pre gori faijjum buli acá gori de. Ji, beci beci cukuriya. Toi añárattún, actually, añár nizor suggestion, ekkána gori baitta gori hoito mone hoó, ki hoile, añára worldwide or mazé ehón saile globally añára Rohingya refugee ókkol agagura ói giyói. Toi añárar, ki hoó de, young generation ókkolor tuloti doñr fuain ókkolore elóm cíkaibálla buli beci difficulties ór. Mani Bormattú fonná gori bade Malaysia aiccé óile different story ói zargoi tarallai. Te bade Bangladeshottú India aibá de amottú different story ói zargoi. Amottú Malaysiattú refugee hísabe fonná gori bade America aiccé óile amottú ar bela gori, ki hoó de, coping íba añárattún ói zargoi. Añárattún e transition íbar zoriya añárattún beci, ki hoó de, muckil ókkol foida ór. I think yián añára samor, ki hoó de, time or mazé discuss gori faijjum. Añí yián hoito saidde ki hoile añárar ma baf ókkolore beci zoruri de ki hoile añárar language basai rakón. Tuñí language basai rakile te bade tuñí argin, everything else basi tákibo de. Te añára ehón example dóro na, añáttu nize bade uggwá bacca asé, yiánolla buli añí yiánore aró more interestly gori hoidde, kiyólla hoile ehón óilde ki mobile life, mobile zindigi. Te fuainde ki gore hoile foila cúruttún mobile sa. Mobile or mazé bekkún aiyé de ABC, song, everything bekkún aiyé de ki hoile English or mazé aiyé. Te añárar fuainde automatic English cíki zargoi. Añárar fuainde Rohingya zuban already fora zargoi. Te añí ekkán idea, suggestion, ki hoile añárattúno endilla, ki hoó de, educational tool ókkol, specially gura fuain ókkolla buli create gori faille behétor óibo. Añárattún ehón webinar íbar mazé audience or bútore, mani endilla gori faribo de manúic ókkol asé. Te añár ekkán request, ekkán suggestion añí muntu rakíto sai. Te endilla óile añára ar question ar no gorí. Añárar actually already time beci ói giyói. Añára time zenno plan goijjí, yar fore baire ói giyói. Añára alhamdulillah discussion anna beci cúndor gorí soille, beci maincé interest goijjé, time diyó, beci beci cúkuriya. Te yián dorhas gorí de añárar, ki hoó de, panelist ókkol, guest ókkolore, ki hoile ekzone 2 minit, 2 minit aní, tuáñra conclude, aijja webinar ibare conclude gorí faille behétor óibo. Tuáñrattún ki hoó forer, 2 minitor bútore hoói di faille behétor óibo. Tuáñra honó zone age zai fariba. Serial diya no foribo na? Mane, mane, to cúru goribo? Ji, tuñí cúru goille gora faribo. Thík asé. Ehón añára zedún discuss goijjí, hono házar discussion, endilla discussion hono bar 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 goille añárattú, añára buzibálla duitó óibo, samne goríbálla rasta faiyum. Ehón añár boin Rocídar ekkán hóbor de, añár hotá azane no fúne buli gal bon gorí no táikto. Hóbor goríbo de yián, abas boro gorí hóbor goríbo, foittó zone accept goríbo, zone goríbo de íte goríbo. Añárar asól homi óiye de baf ma ókkolottu education nai buli, fuain sáin education no sar de yián. Hétolla buli nize goríbo de, nizor mission ore honodin ficcá no niyo. Íte buzók no buzók, manúic no buzók, dara óile añáre gail dók, hóbor de yián hoiba. Hoile 10 zonor maze ekzon óile aibo, ei ekzon aró tin zon anibo, ei ekkán. Ar ekkán óile ki, ei baáre zetará asé, añárar fuain bout develop óiye, bout zone hás gorí ei network or technology bout expert óiye. Toi añárar fuain Amerikar maze, Bout boro boro post or mazé giyé, boro technology. Onora zetará ziyán faro, ze technique gán onottú asé, ze skill gán asé, yían loiyóre onora añára refugee camp, zeçé refugee ókkol asé, e zaga ókkolor mazé onora sohojogita goró. Ar ekkán fonnar babote dóro, añára eçé iskul gorí de, eçé añáttu ekkán iskul goijjí de, añárar fuain keéngorí fori fare yían Allah. Añárar fua uggúa Bormáttu sair kelas, fañs kelas, só kelas fori aiccé, íte Bangala no zane, eçé ar English o no buzé. Te añárar gán English medium. Te fuaindóre golai dile, foila mastor ókkole keéng keéng goré, óte kessú no buzé. Te añí hoidde, ibá añárar Rohingya fua, oinno fua no. Ek macor bútore tui ki foros íte dóribo, dui macor bútore eçé fuain asé de, ítarare duz zaibo goi, tin macor bútore íte fas boi zaibo goi, ítar lon no faibo. Etolla ehón añárar iskulor mazé Rohingya fua uggúa aile oinno fuainde dóra hoó de íte hoddin bade añárar agottú zaibo goi. Ze hono zagar mazé, ze hono biyaramot ocút asé, yían system an gorí faille, ín ói zagói. Etolla añárar asóle sohojogita. Zedún añárar maincé ínolla sinta gorér, gorér otoba NGO gorér, ítara ze ziyán dur fare, ze dur fare, héndilla cesta goró. Ar ekkán NGO ókkol hono añárar kessú gorí dibo de no, NGO ókkol añárar fiçóttu sori zargói de. Mane, ítarar hé dur borosa no goijjó, kessú NGO bála asé, beci NGO óile ki diabetes ocút bese man. Diabetes ocút, diabetes bála bála de de no. Diabetes aste aste bari zaibolla de de. Íba óile 6 billion dollar or uggúa business. Diabetes zodi bála ói gele goi, ítara fán mara zaibo. Etolla diabetes bála óibolla ítara ocút no de. NGO ókkol óile hono ekkán mamala solution zaibolla no gore. Issue yían táibolla, yíanore analysis goribo, yíanore publicity goribo, yíanore giya gori, yían loi ítara sole. Mane, tara to technical loi añára solution ar to tuwa foribo. Inshallah. Ji, thank you. Ji, añárattún, ki hoó, Zoom ibá ehón, ji, end ói zaibo goi, yíanolla buli, ekkán gori, tuáñra joldi gori conclude gori. Ekkán dase suggestion di. Toi añárar dase ehón giya ibá fura zaibar time ói giyé, añí minute anik, 2 minute anik. Te añí ekkán suggestion dite mone hoódde añárar báiyain ókkol zeéne niki Malaysiat, Bangladeshot, Indiat, zaga ba zaga mazé asó, onora kessú fonná foijjé de endilla fuain eriya, zennún higher education or mazé, honó ekkánor mazé admission loi no faro, honó ekkánor mazé endilla giya gorí no faro. Toi taralla, toi tara endilla opportunity nai de tolla híyan stop ói giyói. Toi stop ói zaileyo onora bout dusra line ókkolottu kessú earning gorí fariba, learning gorí fariba. Toi hondilla buli hoile zeéne online or mazé tuáñra zibá time félai dór, fottek zone higher education or dur fonná foijjé de fuain fottek zone to smart mobile asé ehón. Tóile onora dase mobile ibáre tuáñr school bano, mobile ibáre tuáñr class bano, mobile híbattu tuñí oinno decór, oinno oinno dhoóñr dhoóñr professor ókkole, dhoóñr dhoóñr mastor ókkole online or mazé onoralla héndilla website ókkolor mazé free class ókkol félai diyé. Tóile héndilla class inore zodi onora time zibá borbad dór, zibá niki onora data, tiya foicá hóssa gorí ore borbad di félor YouTube ot, oinno oinno zagar mazé, oinno platform mazé. Toi híbare zodi onora class añí zibá niki online zeéne niki course ókkol asé, higher education noóileyo onorar oinno oinno economic or babote, oinno doctor line e, oinno honó ekkán endilla añárar community mazé hajot gólibo de héndilla zinis ókkol héntu onora cíki fariba. Zibá niki ebbere onora degree faiyé de héndilla zinis ókkol experience óibo, course in zodi onora free time or mazé onora mobile ore zodi ki estemal gorí, time ore hóssa gorí ore kessú, onora zodi zin online or mazé endilla free class asé, inor mazé zodi ke time félai faille, onoralla beci hajot gólibo. Iín uitaralla zatara niki time zargói, honó kessú goríbar nai, honó job nai, higher education la boi táikke honó ekkán opportunity nai taralla. Tar suggestion óilde eddur, eddur mazé fúrai di. Ji, ji, thank you so much. Añárar sister Azima, bettá gorí, ekkána gorí conclude gorí fariba né tuáñr remark gán? Ji, first of all, thank you for everything. I learn a lot. Ar óilde ki, añárar nizor problem or solution óilde añára. So, ibá añára fottí uggwá manúic, fottí ekzonor responsibility, añárattú ibá hondilla gorí solution ibá tuwa foribó, ar hondilla gorí solve gorí faijjum de yián, because it's already too late. Añárar bout decade ói giyói, añára same problem face gorí de, kintu uggwá hono uggwá solution loi aijjó añára ground or maze feet rakí no fari. So, ibá biggest añárar loss. So, ehón ibá, it's too late, but it's not too late. Añára ehón añárattú time asé. Añára nizor problem or solution óilde añára nize, so añára zendilla gorí fari, endilla gorí añára solution ibá tuwaiyóre, añára nizor hók ore loi bellai. And hopefully future or maze zaiyóre aró añárar leader ókkolottú, activist ókkolottú cíkim buli beci aca gorí. Ar, inshallah, thank you very much. Thank you, thank you so much. Toi añárar Siyama Rashida, tuñí tuáñttún mani better gorí remark dibar asé né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei, ehón hoiyí fán bollok bollok asé, bollok kor manúic ókkol matái education or babote ekka meeting goille, fuan baf ma matái, endilla gorí group uggwá uggwá bandile, fottí bollok or maze héndilla uggwá dui tin zon, dui tin zon dóri dóri ere hók class honna hoijje de héndilla, héndilla tuwai tuwai ere. Héndilla group bandi ere zodi se ma baf ókkol loi ere, héndilla uggwá discuss goittam buli ere education or babotte. Keén goille fuain suain torki óibo de, yiánor babotte uggwá discuss goittam buli ere ma bafottú kessú de asé hotá faitam. Keén goille bála óibo de. Hongorot zaiyóre hoggúa hoggúa keén keén gorí faijjum de. Héndilla gorí uggwá group zodi se añára banai faittam buli ere beci añáralla buli bála óito falla. Ji, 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 cúkuriya. Toi añárar mastor Muhammad, tuñí last tún tuáñr conclusion remark gán don añárar bacca gori. Ji, assalamu alaikum warahmatullah. Paiñarer maze uggwá paiñare teri geng hoiyóre asé, ere asé ki asé, óile sek de, sek kem paiña. Sek de hoóde manúic uggwáttu fonná foribólla agottú dil foida foribó, dil foida óile manúic uggwáttu mazottu fonná yián cíkite zedin muckilat ókkol asé, íinore ítattu dade hosto no laibo, duk no laibo, íin coula gorí faille to fonná faibo. Toi ere añára dase hás gorí, añára manúic dase beci añára Malaysiat asé, ere Bangladec kemot asé, decot asé, bibinno decor maze asé, ere dase beci majority óiye añára kempor maze ehón. Toi ei hísabe ludu 75% foijjonto, 70% foijjonto manúic dase añára kempot zettór maze boi táki, kempor maze dase fuain ókkol beca beci borbad ói, ehón sara óibo, añára to ekkán ham gora foribo. Ham gora foribo de ki hoito gele, añárar ere beci miba ókkole elomor damore, kimotore, kodorore, inor dase mozare, nuzur zuro tuzure, elomor babote dase saiyore, saira saira manúic ókkol loiyore dase paiña paiña ókkol banda foribo, elomor de ki jinis, foille keén óibo, foraile keén óibo, no foraile keén óibo, nizor fuain fuaindore fonná foraibólla ila tuwai dibólla fuain banda foribo. Ar fuain bandi bade ítara fonná foribo fare de hoda endilla zagaiyó, endilla dase hoda hálot bondi gorí di faille betor óibo, yián dóriya fuain kessú kamiyab óibo de, añára kessú mumkin amra mugiri faijjum, yián bade ar surot nai fan lager. Assalamu alaikum. Ji, beci beci cúkuriya. Aijja webinar ibáttun añára COVID-19 zoriya añárar life ore, añárar community ore, family ore, personally hoddúr luksan ókkol ódde, hoddúr asar ókkol ódde, buzi faijjí. Education zenne main añáralla ehón very important óiye, yián óiye hoddúr luksan goijjé yián añára buzi faijjí. Lekin fúañti fúañti añára solution yó bout faiyí, mani añárar masala gínore añára keéngori hál goijjum, añárattún fúañti nize baze keéngori ham gora ucit, youth, women, men, senior, junior, everyone, beggúne golai bade añárar koumolla buli, baki bade koumor faida honnán, koumor solution honnán, yiánor maze keéngori gora foribo hoide yiánolla, yiánor maze tuáñra beggúne suggestion diyo, yiánolla beci beci cúkuriya. Ei añíyo bacca gori ekka remark dito sai ki hoile, ehón hoddin age añára refugee camp or maze, diyan diyan camp or maze bout manúic ókkol luksan óiye, oindóijje, oindóijje yiánolla buli beci manúic ókkol luksan ói giyé goi, añárar bacca ókkol furi giyé goi, añárar shelter ókkol furi giyé goi, añárar displace manúic aró displace ói giyé goi. Toi hána accíl, hór accíl, hoggúa tiañ accíl, ín beggún zoli giyé goi. Toi añára zedukkún refugee ókkol así, decór baáre, decór bútore, Añára beggún tuáñrar sáte así, foila lóti así, incállah, hámica táki zaiyum. Añára tuáñralla buli dua gorir. Toi añárar torfóttun, IWDN torfóttun, añára uggwá beci cóñro uggwá fundraising gorir, yáni añára hodún tiañ tulir, online or mazé uggwá manúcor fáñti añí. Toi incállah tiañ íba loi añára tuáñrare tura gori modot gori faribálla buli añára kucíc gorir, tuáñra dua goijjó, tuáñrar rizuk asé óile hámaka tuáñrare foóñsibo. Toi batta tui yián hoitó saidde ki hoilé, añí hoi fari, tuáñra honodin give up no goriba, honodin himmot no haraibá, kiyólla hoilé añára ói lóti añára himmot no harai. Añáráre Bormaye hodún zalaiye, zalai bade Bangladecor mazé, Bormar mazé, añára hodún duk fair honó time or mazé. Bade yó añárar acá yián añára no farai, añára beci cóñro uggwá light, beci cóñro uggwá for dekír, for íbar bhumika zaibálla buli añára kucíc gorir, añára himmot no harai, añárattú are strong, añárattú are himmot ola, añárattú are takot ola manúic añí beci hom dekí, añára Rohingya hotá hoidde. Toi tuáñra himmot no haraibá de yián añí hoi fari. Bade yó añí tuáñrare yián zanaitó saidde ki hoilé, añárar team, project íbar team or manúic, toi bade IWDN team or manúic, Malaysia, Bormar, Bangladecot, toi bade onno onno dec ókkolor mazé asé de, US or mazé asé de manúic igín beggúne Rohingya ókkole añára tuáñralla buli yad gorir, tuáñralla buli dua gorir. Toi eddur. Toi last ottún, mani, ebbe last, ki hoilé, aijja webinar ibá de ki hoilé, añárar foila webinar. Añárattú incállah aró tinnwá webinar tákibo, aró duwá Rohingya language or mazé óibo. Toi tuáñra yó añárar fúañti ísa motón, aró uggwá webinar ibá aiyér de macót óibo, ibá mazé sát diba buli añí acá gorir. Toi añí eddur mazé close gorí añárar webinar ibáre. Sát di diyanolla cúkuriya, añárar panelist ókkol, tuáñra time di bade mehénot gorí bout din añárattú preparation gora foijjé, time diyo. Beci beci cúkuriya añár torfóttun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya. Aijja añára dasa onora sáti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.